الزنا مروح شلها تنقولي روح يتبر روح صدي سلامي روي ناس الزنا مروح شلها تنقولي روح يتبير عشل ما بيد تبر مرة أدمورة القبايل صرت نتل جملة روح يتبير عشل ما بيد تبر مرة أدمورة القبايل صرت نتل جملة رسمي ثر والله صرفت شلتنا كنور نموت دلفها نومي ديبنا رسمي ثر والله صرفت شلتنا كنور نموت دلفها نومي ديبنا روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شلها تنولي روح يتبير ناسي ما عزيز سمشتي ضحكوا يا سبب يروح روح يتبير ناسي ما عزيز سمشتي ضحكوا يا سبب يروح اسمي يموت بالشفايا سرلي يسماون كبر يقر نسلايا سرت سكيليون اسمي يموت بالشفايا سرلي يسماون كبر يقر نسلايا سرت سكيليون روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شلها تنولي سلقيت البرش قاع غير سنين ماشي سر ولا يروي الأخصام يدين سلقيت البرش قاع غير سنين ماشي سر ولا يروي الأخصام يدين وروحي الغور خديعة غور شغي سلمان كل غدر يزال متاغي بغوني ضران وروحي الغور خديعة غور شغي سلمان كل غلف حلال متاغي بغوني ضران روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شبه تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام الروح شبه تنولي ناسي ومزيغي ناسي ناس حلالي السوق عينك قعد الفلاس تمسلو يا ثيالو ناسي ومزيغي ناسي ناس حلالي السوق عينك قعد الفلاس تمسلو يا ثيالو أول صار سكال والناس هضرس بلا كبرو برد نجر نكمل ناس خسده نستعفو أول صار سكال والناس هضرس بلا كبرو برد نجر نكمل ناس خسده نستعفو روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام روح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام روح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام روح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام روح شلها تنولي روح يتبير روح سوي سلامي روي ناس سلام روح شلها تنولي
روي ناس سنة ما نروحش لها تنولي فرحة روحي في روح سويني سلامي روي ناس سنة ما نروحش لها تنولي Tanmirt, Khalil, c'est une chanson qui date de très longtemps. Et ça a 23 سنة ديال عمرس. تقدر تولي 23 سنة قبل، سي كوا؟ جو بونس مازال توجد مالا. La chatas Idiolin. On peut écouter encore une deuxième chanson, la dernière. Le temps d'aller nous voir Tassidouane. En même temps الا واش هو ندير الساكين الى مليح الا انت لي فيديوهات مساعدين قد كان لي بروف كان لي بروف كل يوم تقوم كانيس او ميم طون كيلك ريبونس او قال تشجع لي ميساج اشياء تنتبوا ليه هو الشاع وثقرك الهير جو بريفير مليار دو فوا تبون ليتا الجيريان اكتويال جو بريسيز بيان وهضر على في الباسي اكتويال ولا لي سابوتور مكونوين تحوس ما تستازل ميدامن اوني لا نتو بيون روج اوجوردي باش هاك الناس الا قاد الى روجيلي ولا ساك الا قاد الى يلون روج الور مازال نروح هكا نسلاعقل بابا الا دينو كلخ زرا عاشو تبغى ما تخدم مي اساكات دينونسي زر بلي جو ركول دوفون ريان اساكات دينونسي غاشو اش تبريباري ما تحكوا الخبز البويون يعني إذا كنت راه غاتساعدي على شونسون هاكي لا ديرنيير جيسبر كاسيدي فركان داكي ودبايد راه واش هكاك راك هاكي هادشي كان ساعة الوقت ساعة ماشي السلام جاتون مي زامي اوسي دالين متر بركان سورتو الحباب الناوي قادر نسن كان قادر نسن راه هذا سمحان لور بلاص سي با ايسي تسان Regardez le clip de cette vidéo. Le message à Guédès, c'est Guédès.
صرحتيش خفاك عند ناس نشفوت نجينا جديدة الحكوت عالصاني قلاك زيد الديثة ودور القبلات البغزوت عالصرحتيش خفاك عند ناس نشفوت نجينا جديدة الحكوت عالصاني قلاك جينا نكسوت وليت عوسون تبذوت ساوك تدين غرام عيش جينا نكسوت وليت عوسون تبذوت ساوك تدين غرام كمل في مكابيلي قد ودتي حملان تبجي تمني قبل الزديان دير العبور تغلي ودتي كرهان سامورتي ما تصبغ ثمنك بلا صورة ساكافو زي شعوت زبولي كذن نساتي تودرتي وتسوغ على الذهب وخور سامورتي ما تصبغ ثمنك بلا صورة ساكافو زي شعوت زبولي كذن نساتي تودرتي وتسوغ على الذهب وخور كان يقبل والغي أتفضل تاوتك خاصوك فاتك سلموس كان يقبل والغي أتفضل تاوتك خاصوك فاتك سلموس كنت في مكابيلي قد ودتي حملان أتجوج يتمرني قبل تزديان دير لي عالبور تغلي ودتي كرهان الطموح على بيلي غير تزيديان جمش على بيلي غير تزيديان أبا ثمر في الأول ثمر أوني أظن توازل في الأول الزول ذا حنين مرة في الكنت مرة في الأول ساقي اللايف إلا قد يشبح شي طح بلوس كو دابيتود لقد نسقر ذا شطة تمثال اونسومبل ذا مزورة هذا سنين غير وقادي لندا كي دي فيسبوك الزول في الأول اسوسياسيون AF KF اوفيسيال سي علي جماعة الزفلاك ذا القرآن السلام عليكم هنا تلويز استديرو alors Sergei maintenant le live d'aujourd'hui il y aura encore beaucoup plus de vérité que d'habitude remettre les pendules à l'heure bon je reçois des messages les messages de menaces de ça y est j'ai pris l'habitude au contraire quand il n'y a pas de message je me pose des questions pourquoi mais sinon كل ما تكره الصباح تفهم دينتون mais bien au contraire c'est que là le travail le message est très très bien passé ok mais une chose est sûre là où ça me donne un coup pour réfléchir ما كاين je sais pas du Mac je suis algérien ميختيني ذا الشيات الدولة ذا الشيات نتبون وين il est plus dangereux que le Mac ah oui vous savez pourquoi on n'est pas du Mac pour des raisons de sécurité هسا كذا ونتفضحها شي طحن اللعب ام قران et un message aussi qui sera adressé aux autorités algériennes باللي اي تقرا شحال هي ورغلي دغرا faites très attention il y a un danger qui se prépare mais ماشي ثوره مازال شي طح alors شيات الدولة et je suis algérien j'aimerais vous poser une question ثوره كي devant غادي تولي نقرا في فيسبوك نقرا في تيك توك نكون هذه شيات الدولة كون vous êtes contre الدولة et soi-disant vous êtes contre le Mac vous savez très bien que ça tient sur un fil ça vous le saviez hein? Vous le saviez tous, vous savez que ça tient sur un fil, il y a des préparations contre notre patrie. Normalement, logiquement, il y a plus de questions à se poser. Normalement, prendre aujourd'hui la bonne décision, mais pour votre sécurité, vous faites ça, je comprends parfaitement, mais le message est arrivé bien. C'est pas possible. Alors, vos messages, je les ai, voilà, mais la question qu'il faut se poser maintenant, si demain, je souhaite pas ça,
entre l'Algérie et le Maroc. On sait très bien le MAC va être du côté du Maroc, c'est sûr et certain. Le MAC, 100% ils vont être du côté du Maroc, nord des Émirats, nord même de la France. En cas où il y a quelque chose, il y a un dérapage. Ceux-là, on ne se pose pas de questions sur eux, ils sont du MAC. Et vous? Vous allez être de quel côté? Côté de la... Moi, personnellement, je vous annonce la couleur. Dès le premier jour, je serai avec mon Algérie. مموتة يا كذا فحلي الجنة أرداتك الشمال كاين فريد علي بها son âme pendant la révolution. Moi, c'est déterminé. Je suis pour l'Algérie. Et vous allez être pour qui? زرع مماثلين. Et Bernard Denim, on n'est plus algérien parce que le même discours. لا قبيل دا تمثلنا الماك دا تمثلنا دانا أقود المروك وبليجي كوني نسعنف يا حليل وعدي يا حليل كوني نسعنف. Alors, vous êtes démasqués. Il est temps de prendre une bonne décision, gauche ou droite. Ou l'ashtura, le juste milieu est terminé. فهمك كاع. ثورة قبل وندير كانت تمثالي وعرن شطاح بغيت ثورة نقلب في كرا لي فيديو عشان تمثل باش ما وندقر هكا كين تمثال ماشي نلعب براش ماشي نلعب براش بوفي اتر سور ماشي نلعب براش اون سو مومون ماشي نلعب براش vous pouvez être sûr. L'annonce de la déclaration unilatérale c'est pour bientôt. نكزرير زرير باللي داينا راه عدين اون ابيرسو اون كابيلي لو كلون ريسترا توجور ان كلون اون بوليتيك ان كلون هذه قيمه ان كلون القبايل ورغلينا راه دي اللعبه ماكين اما كاين في الدنيا هذه لا شونسون ان انستان مي تلايوث الحاجه نرجوك سامحتيني شوف الوغ نرجوك غادي نسلث دو تروا فيديو تروا لوجيكمون تروا فيديو قلاق الناس نتي نسلث امبيراتيفمون سي باسكو ور سهل نتا لي فيديو ياكي قلع دغاس نرجو كان مي لا قاداش نتي تفكم ثم الزغط مليح وتفهمم المقصود اكزاكتومون باش يبغى ديني مسا سروال bien avant la déclaration officielle unilatérale. D'accord? ذاكين إذا مخيخ موت فهم مرة ذاكين سي كسي با لا بين ونتحويس راه غنزر ثياب هاد نزوير دي ثاكين سا دات دو 6 mois. Il y a une limite à tout. Un jour ou l'autre, si la Kabylie n'obtient pas satisfaction d'être un État, d'être une nation parmi d'autres à travers le monde, elle s'en donnera les moyens qui sont ceux de la violence. différents de la politique. Que nos adversaires se détrompent. Il y a une limite à tout. Un jour ou l'autre, si la Kabylie n'obtient pas satisfaction d'être un État, d'être une nation parmi d'autres à travers le monde, elle s'en donnera les moyens qui sont ceux différents de la politique. يقال يروح تدي كمل لا مي انفران سي لا فيولونس سي دو باسي على لاكسيون زعما كانوا غير هذاك واه يروح تدي كمل يقال يوخر شي طاح الرفير اوني داكور سور سا سلام دا ماشي on n'invente pas n'importe quoi داكي هاجو كانت قلبه اي نوطره
Les citoyens kabyles à faire sien leur État. Il serait bon de constituer des comités, même secrets, surtout secrets pour le moment, dans tous les villages de Kabylie, dans toutes les... J'appelle tous les citoyens kabyles à faire sien leur État. Il serait bon de constituer des comités, même secrets, surtout secrets pour le moment, dans tous les villages de Kabylie. Avant l'annonce de l'indépendance unilatérale, إلا خذوا القبائل خذ من تجمعة في ناس قبائلية وكانت فاهمين وكي قبائليين اللي ندير ثمورت خذ من تجمعة dans le secret total ولا قرا هذا سنتفاق الدولة pour se préparer indirectement pour des actions parce que le monsieur cette semaine a annoncé la Kabylie indépendante. Mais d'annoncer la Kabylie indépendante, c'est une déclaration de guerre, c'est un autre sens. Voilà. Son indépendance unilatérale. Cela voudrait dire que la Kabylie venait à proclamer son indépendance unilatérale. Voilà. Cela voudrait dire que le droit à l'autodétermination, le référendum à l'autodétermination, va être désormais derrière nous. Il n'y aura plus de référendum, puisqu'il y aura proclamation de l'indépendance. Voilà la proclamation de l'indépendance de la Kabylie. Que chacun prenne ses responsabilités. Chacun de vous prenne ses responsabilités. Ah oui, vous n'avez plus le choix. Dans ce cadre-là, j'appelle tous les citoyens kabyles à faire sien leur État. Il serait bon de constituer des comités, même secrets, surtout secrets pour le moment, dans tous les villages de Kabylie, dans toutes les villes. Si... C'est bon? Vous avez compris pourquoi depuis presque fin 2020 et dernier le mouvement à Guidar Vrab, alhamdoulilah ya Rabbi mi bouddha le vrai boulot. J'ai pris de l'avance dans la société. C'est le plus important pour moi. Alors, moi je protège la Kabylie, je protège mes frères et sœurs et je protège l'Algérie. Les services algériens sont avertis. Son but c'est quoi? Il y a deux objectifs. Dans tout ça, il y a deux objectifs. Le premier objectif, c'est de provoquer l'État algérien يجعل ذي الناس ذي تشوفنا من تانيت يطفن. يجعل ذي تشوفنا من تانيت يطفن. De provoquer l'État algérien, de prendre ses propos en considération. Il y a un danger qui s'approche vers la Kabylie. Alors, on a un état de siège contrôlé par le militaire pour profiter, comme il a l'habitude, d'avoir des images de la Kabylie encerclée par l'armée au niveau des instances internationales pour plaider que la Kabylie est capable à tout. C'est pour ça que organisez-vous comme comité et discrètement. Vous êtes خلاص, il n'y a plus... il ne va pas vous faire un dessin, bon sang. خلاص, la vérité تفقد. La première vidéo نتساعد غير حاتي ديني يوخرج يطلع الفير. Et il ne pouvait pas prononcer ce terme, mais par la suite, afin de redagui, indirectement. Mais qui mobilise-toi discrètement. Ça signifie quoi? Ça signifiait la guerre directement. سمعتي كان ثاني terroriste bloqué. Alors son but c'est ça. Il va dire coûte que coûte le vrai police
de mettre la Kabylie dans une situation dramatique. Mais comme moi je suis convaincu, il n'y a pas de militants. Alors, nous avons deux points essentiels. La stratégie de Massa Sarouel s'est basée sur deux points les plus importants dans sa tête. D'une, il dit, elle va déstabiliser les autorités algériennes. هذا circuler la Kabylie, le couvre-feu les années 90, تفهم القبائل c'est le contrôle, تفهم c'est le contrôle, تاقي جامع ضرورة الجزائر, parce que la Kabylie il est en Algérie, et l'Algérie il est entre les mains des vrais hommes, et que ce n'est pas le travail contre le terrorisme, c'est quoi la planification du terrorisme, alors on peut pas leur avaler comme ça du n'importe quoi. زمر ما ترقوم éternellement باللي ولاش داشو الزمر ماذا الساعة ديميل الجزائر في السنة le plus grand danger qu'il peut y avoir il est يوان d'ailleurs c'est le but de ce live, c'est de transmettre le message et je parle pas dans le vide. Il va y avoir ces derniers temps, ces derniers moments, il va y avoir beaucoup de maquistes en masse pour se rendre dans des consulats. Zama, Smhtana, on s'est trompé, on a le Mac, etc. Non. Il a que les autorités algériennes, le Mac, il a beaucoup de kamikazes sur le sol français et du Canada. C'est des gens qui sont vraiment déterminés. أدمثنا في مسا سروال. نيجي dans le but. هذاك الشمن كانوا توطفنا راه. Alors رحنا la Kabylie pour mobiliser la Kabylie contre l'Algérie et contre leurs frères. نذني au départ, c'est une information ماشي لك الأخ. alors رحنا en masse dans des consulats pour demander زعما le pardon. أم الشم هذيك بوك هذيك الشمن تموت نيت هذيك الشمن تموت pour un travail. Faites très attention. Alors, les autorités algériennes, les services de sécurité doivent fermer les portes. يخلص من الشمل يموت après la déclaration unilatérale pour l'indépendance de la Kabylie. من الشمل يموت. C'est terminé. C'est l'article 87 bis qui va gérer la situation. C'est terminé pour eux. Faites très attention. Faites très attention. Voilà le point faible le plus important qu'on doit gérer, qu'on doit dénoncer. والسناقي أطاس على يروحن سي بور سايتي دني على لافونس نيغتي دا لافونس باش نزرن بلي نزرها الخطة نون سنيت انت ما تروح ما تشمي منسي نزرها ما يمنسي كاتشم الكوخا من وين on sait. Alors les services de sécurité vous êtes vraiment avertis ونو نزرها أقلني غازت عشتي منوال ولاش يا سادة يضرب السماح قارد خلي السماح تاعك عندك خلي في جيبك ما كان يسمح لي والو. Si t'as voulu revenir à la raison, tu attends pas la dernière minute. Tu aurais dû le faire depuis longtemps. Maintenant, c'est terminé. Faites très attention à ça. Voilà. Le but de mon live aujourd'hui, c'est de vous dénoncer cette pratique malsaine qui est en préparation. عاشتي منون مليح ماشي ثورة يسيون on pleure nos chants كيني je regrettais d'être avec le Mac, je dois rentrer chez moi يما تالك يا تالك يما قنا يالك باباك j'en ai rien à foutre, on est en pleine guerre, j'en ai rien à foutre. Le premier qui خدم en 2021 يدي ساولن على raison وين يبغى نديك شمات سكشما غاتا سي سكشما كل يوم سي سميس je cite pas les noms. Aujourd'hui, c'est terminé. Monsieur le Président de la République, Abdelmajid Tebboune, il doit fermer les portes. Odin Tsaouiara, l'Ahlak, c'est facile. Avarohan, pour mobiliser tous les Kabyles, surtout non. Zarek Belet Qvali sont très intelligents, je suis Kabyle. Zarek Qvali, Ghlina la Dilav, mais ouais, Ghlin Dilav. Amsinen Tsaïnat, oui, Ghlin Dilav. Et oui, Ghlin Msakitoun Sinara, Al-Garam, des Salam. سنين كان الجنة سنين كان لو بارادي بنت ندير لها رحنا لوذر الموت exactement c'est le même scénario on le veut ou pas. Alors faites très attention باش ساكن كي ولاد يسيد يترو parce que
هذيك يماسنا يهلك باباس سي دي مونسونج هذيك شي بور موبيليزي لي زينوسون مساكين ذي ثمرت القبايل لا يخدم ديكلاري د لانديبوندونس هي وثورا اون باس لاكسيون اما تمرغي وثما بلان داكسيون ديجا يون بغيو الحاشات ولا لو ماك الناس شحال قريت يد يا با لوان دو 15 جور الناس الناس نسترقي براج نبوامان لو بوازون دينا باسكو ماني لاندي تروحوا سي براج لا كابيلي الجي الناس باش نغ لي الجيريان chez eux les vétus sont là on les a gardés pour les services de sécurité français pour la justice française الى قتحصوا اشو تجمع دي تمورتيس فرنسا الى طون اتحصوا اشو تسعه دي تمورتيس تسعه الربرب دي تمورتيس الوغ يقيمد كان واقين وندي قرن صباح تمديث je suis pour la tolérance je suis pas ربرب عفاين الناس تسوق موجز voilà le masque comment il est tombé sans faire attention son masque il est tombé hein لو كان سكوا شحاليا إن دوكل نفغاسند sans pitié ذاكي دي فرنسا il fera pas tout ça il n'a pas fait barrage نجات يسرو ثاك نيوغا طار لأنه هذاك يقارن نو je suis pas du MAC mais je suis contre le pouvoir ça n'a rien à voir avec le pouvoir بلا قسم لو كان تيحكم je ne sais pas qui j'en ai rien à foutre c'est le pays qui est en jeu c'est pas le moment اللي كي نهضر في البوفوار باينها نغديريت le pouvoir d'achat tout le monde vit merveilleusement en Kabylie en Algérie entière ce n'est pas vrai que des mensonges arrêtez vos conneries وتصطف ثرا كوسي الماس وصحفظ ثرا يندي جنتسو زمير ما صحفظ في مسالم في كذاكي à l'étranger vous parlez au nom des citoyens qui sont sur le terrain مساكين حتى ثم كان دايبوضو غارفيس 25 مليون يراه خدم الله شنتا انتي كل الموند في بيان ولا شويني تعيشين ديال القصاص ولا شويني تعيشين ديال القصاص ديال كابيلي ce n'est pas vrai وقال qu'ils sont là pour faire de la zizanie pour provoquer pour dire لكن يبغوا يلي البوفوار ظالم ولا مظلوم راني معاه moi je suis avec lui toute personne يحمل ils sont d'accord parce que moi je passe mes mots, je m'adresse aux Kabyles, je parle pas au nom des Kabyles. Je transmets le message, oui certes, mais je prends aucune décision de parler au nom du Kabyle parce que personne m'a mandaté. Il parle au nom du Kabyle partout. Et là il demande aux Kabyles de se mobiliser. Parce que à défaut avec la déclaration unilatérale, parce que ça y est, il va signer son acte d'essai politique. C'est terminé. Parce qu'il tient au fond de lui-même. Il aura les 15, la déclaration le 14, il aura déclaré le 15, واحد ما سامع بيك. Alors, أقول لك كمي كزاكي ساعة كجدي l'étranger سنعطر. دي كامي كازاكي ساعة كاكيدي ليترونجات نيسكشمي الكل بار لو بيي اكي دو املشم زعما يدوموند باردون هادشي منو كابيلي موبيليزي تموبيليزي une centaine de personnes tu peux déclarer la guerre après d'autres organisations هاديك من لي لاف pour récupérer la récupération après celle او دواتي اللي بدوني une fois تبدا سي تيرميني لو كنا نتحارب قبل تبدو une fois تبدا سي تروطار tu peux rien faire هكاكي تهضر دي تسعينات فغن واحد une centaine وفن دي مثلا 30,000 القدرار ouais 250,000 هما يتوكسوا قروا alors exactement c'est le même scénario qui se répète faites très attention faut transmettre le message le live ثاني دي تيك توك ثاني دي فيسبوك اكسبري باش يتفاصيل على اللايف هاكي الى قد يقيم اللايف هاكي وكذا ثوالين بلوتار la Mirador, joue la Karim, ou la gare l'invitation هناك. Allez, d'aller de ma va d'aller, de mettre بركان je l'attends aussi مازالو ديولارا. Alors, أشو تخدم معني كون ويتورا سوكي نوترات actuellement شيات ندبو. Pendant la période شادلي بالنجدي دبوت فليقة شو تخدم؟ اش كان ولا غير من الميني
جو كان اشو تخدم مون سيت بيريود ديال العناء ربي مو غاد في كامل بيلون في كثر هذا السيفين وين بورين فوا اثنوالي ها ما هذا كنا ربي كنا غاد في كامل السيفين وين اثنوالي داز ديك ديك نو سي تشيك مرا ها نغالا من سفرات مغراد اداومي ضبال ما تشرحها الوغ في كثر هذا السيفين وين نبغى نولي السيفين وين نبغى نولي السيفين وين اش تخدم Zula Amiros. ازولا كريم J'ai arrêté un message sur WhatsApp. ولا غير انا نو C'est intéressant pour faire le live. ها ولا وين نو ما تشسع وين هذا نجبري وين مازال ذاين ذاين الهان ما تزري ضمي داكشي شلا لي يتقدرها يتقدر ما Non, que j'ai fait rater, j'ai fait une vidéo, au contraire, شكرتيت. ولا لا فيديو Voilà. ولا لا فيديو نينك اجوك ترى نتفكر لا بيريود دو بوتفليقه اشو تخدم بلونساج تفنى ملي فيلا vous avez rien à foutre du peuple algérien en général et surtout la Kabylie après 128 mois وتستحمل النحشامه تروحوا تتساوي ملي فيلا تتساوي مي صورديين تتساوي ملي كريدي تورثروا لم دار ليترونجي نهار لانوي قادين لنمم دي تمورت زعما باسكو تبوني كساونا كل بريفيليجي باسكو durant les mandats de Bouteflika durant 20 ans ودنطيق مارعة تموت البوليتيك ديال لا كابيلي يكونير comme des prostituées. Est-ce que ça existait la politique durant les 20 ans de Bouteflika? Au l'âge. لما كنت تشيت ما تساوي ما كي صرديين هذا تساوي ملونساج vous avez rien à foutre de la Kabylie. Alors قيم ثكن نكيلي ديال الموموني يدبع زقا bien avant يدبع زقا et ثورا j'ai envie de le faire et de bon cœur pour mes fans parce que ça dit déjà la chanson on dira la chanson hein voilà اسمي تساوي نكونوا يصوردين عمي روش مسكين اش يخدم سمحتي كان باش هادي يدير الصون يلها شطاه Sombre l'imaginer, tiens. j'arrive pas والله j'arrive pas سموري شي كان شي زمرو Eh ben, raté, clique sur ton image. ouais j'ai Juste à cliqué côté, ça sort pas Il y a un carré au cher. Tu cliques sur non le carré. j'arrive pas à ouvrir j'ai cliqué rien voilà ما كانت ستابوتي هذا الفلتر اللي تيخسر هي العزيز كرات روحها ورث الزمن دار يمانيك تمشي ضدك ناس تكملوا عيني ستجن يا حبيبي عبودة فكرات روحها ورث الزمن دار يمانيك تمشي ضدك ناس تكملوا عيني ستجن يا حبيبي نسنيك تعدى غصيا تكيض تويدي روحان الشوق دبي مثل الفايدة نسي ولا حفظي نطوان نسنيك تعدى غصيا تكيض تويدي روحان شوق دبي مثل الفايدة نسي ولا حفظي نطوان سكوا سميت فغا فرنسا عاوكاش ديك فاسن نوان بزاير مغبولي يا عيا ولاش هدا شو سدير قيمان عبودة فكرة روحها ورث الزمن دار يماني نزرع ثقل
يسس الهنا ويدك يزلون يستسن دقضي سوفا تكمل ضي وذي تسرون كل شي يبان ولا شتو فرات وندي فوق الرومغون سجيها كل هور تفرق حصي صفرنا القرون العزيز كرا تروح دورة الزمن راي مالي نتشعر مسيذا من صبر دردش حالي تبريض دي وتغي نقن ما كايناش مور يضري نتشعر مسيذا من صبر دردش حالي تبريض دي وتغي نقن ما كايناش مور يضري زاري غدا شو كيشرب ناسي ولا تمازيغة الني حصوكي تسعي رقزن تلا ومازالاتيني عبو تفكر تروح ورد الزمن ضايماني توصيل داك ناس تكمل ضيني سد الجميع حبيبني العزيز كرا تروح ورد الزمن ضايماني توصيل داك ناس تكمل ضيني سد الجميع حبيبني تنمير ثنوان الله الماما اسمي يكون يتخدم بليز لافير ليني ذا سني انا كاين كان العزيز كان تروح الوغ لوبوزيسيون تورا ولاش اوتون كو سي لو بيي كي طون جو ورد قمر لوبوزيسيون كونوي اشو كون يرحان افيك لو بوفوار دو عبد المجيد تبون راح ناكل لي بريفيلاج ندي بح يكفى وهرو وي إنا كي غير جالسنا مكران ما يفك وهو اللي مدي الكوري تردي قمر واش تشم واش تاكل نغا ابل مسيو فلان او فات واش كوني تال بيرسون واش با وورد 5-10 مليار اون كريدي بانكير لو بلو نورمالمون دو موند تفوكا كثيرنا ثورا اكي تفكي صغير ما فقرات ودير تبونا نهار بريان ترمي لا مال كان كان زعما الماك لي فري سيربون اتنتجد كوتي نو لي فري دونجورو دو لالجيري سي سولا وقوما ثاني فغديك شفد العارس تورا خلاص سورتو شحال هيا يجو سور لي سونتيمون دي جون شوي باسيفيك تنتري وثي تاكل العياط يوثي ما شغل هيا ما هذو كذا قالت لها هذاك كي زعما لوبوزيسيون كارديت لوبوزيسيون وين عرفت تندت تخميمه الاول ولا كريم كريم Oui, Améroche. Ah, voilà, ouais. Déjà, ça. Pour la musique, là, c'est une très belle chanson. les années dures. Moi, je veux revenir au sujet, Améroche. Sujet étalé a été scellé, Béchon, Kismi et Kerim. Il m'a inventé un nom. Il veut faire un buzz, المروي والله العظيم كاينين المروي عبد المجيد الزول داليد Je suis pas un hypocrite, moi. Moi, je suis pas comme toi. Moi, je enregistre tes lives et je te connaissais même pas. Mais j'ai beaucoup de lives à toi où tu fais monter tous les maquistes. Vous avez rarement de familier, autant que Cartas que tu es algérien. Pour moi, tu n'es pas algérien. Si les Algériens, ils étaient comme toi. Tu sais, on n'aura pas gagné l'indépendance de l'Algérie, hein, les Algériens comme toi. Un Algérien qui mange avec le Mac, un Algérien qui désalaye le Mac. Il te l'est, t'as clashé Améroche dans son live. Tu l'as accusé comme quoi il s'est fait pas enlever. Il te l'est que. On va de ce qu'on t'a khalé, akhlont. Fais comme Améroche ou fais comme moi. Fais des lives, t'as personne. Toi, s'il n'y a pas de maquis qui monte chez toi, il n'y a personne qui peut parler avec toi. Ou les souris. Tu la rapotes avec ton costume, t'es intellectuel, tu sais parler. Mais en fin de compte, t'as rien.
juste c'est la mentalité normale. Tu les fais monter. أجل عبد المجيد سمحي كانوا يفكرين. اسمح Tu les fais monter et tu crois, tu fais un débat avec Irvara Benaye. Et vous dites qu'ils ont la vérité. Quelqu'un qui est classé d'Irvara avec Real, qu'est-ce qu'il fait avec toi? Exactement, là je suis tout à fait d'accord avec toi. كي نضل يهضر عيدس il a reconnu ses torts. C'est pour ça d'ailleurs يروحها نور الدين نزل فلاك ميزيدي هزول الزول mon frère. Alors j'ai parlé avec lui, voilà t'es monté, je pense que Nirastid Arwoudmis, on n'a pas le droit de donner la parole à ce genre de personnes. C'est un mouvement très dangereux. Les choses aujourd'hui sont très claires. Il n'y a plus rien à dire. Winasnif Knawal aujourd'hui, il est plus dangereux que le Mac. Clarinette. Winasnif Knawal ou Astiman ou Nfellas. C'est un jeu très dangereux. Asnif Kawali Abdelmajid, après de nsaler les autres. الزلف الاول يتمثل تسمثن الزلف الاول اشوف غادي عمروش de toute façon nous كني je pense qu'on est cohérent بنادم الى قادي cohérent nous كني on a نتابع افريد pour افريد نلحق افريد un chemin comment dire avec des valeurs de respect, je pense. Hein. J'ai pas vu Noukni, c'est les maquis, souvent ils disent Saline, ils disent Sragamin, Tilawin, Timharin, Winimouthen, Tigadimouthen, etc. Noukni, on est cohérent. Alhamdoulilah, on avance tranquillement. Je pense qu'on est dans le chemin de l'haq et le chemin d'une certaine vérité parce qu'on ne s'écarte pas les valeurs l'aqbaïl. ماشي دا مسلا كان les valeurs l'aqbaïl c'est un certain respect, le respect des anciens, le respect des Gemharon, le respect de Tilawin, وطيحنا راه مسلين نديري etc. Donc il faut qu'on continue à ken. La vérité elle se dévoile. On dit que le mensonge il prend l'ascenseur, la vérité apprend l'escalier, mais elle arrive toujours au bout. Donc on doit resserrer les rangs. Ça arrive, on fait tous des erreurs. Tous les êtres humains, on fait tous des erreurs. Moi, je fais des erreurs, je suis le premier. Mais là, notre voix, déjà, on peut dialoguer entre nous. Et puis notre voix, c'est le Zayer. Personne n'a le monopole du mot kabyle. Parce que vous êtes des cadets, moi je les emmerde. Moi, depuis des siècles, tu sais, comme toi, je suis de la région de la Mizane, on n'est pas loin. Je dis, mon arrière-grand-père, il était déporté en Calédonie. Moi je l'ai su il n'y a pas longtemps, mon arrière-grand-père, d'accord? Ouais. Il était pris avec le Mouqrani, avec Haddad. Ils ont à la Calédonie. D'ailleurs, ils se sont évadés. Après, il y a eu une grâce. Donc, Noukni, on n'a pas à se justifier. Noukni, on est des vrais. On est fidèles au serment de nos ancêtres. Après, Koulioun, بنادم s'il veut pas non أجمع أما عبد المجيد أجمع تاقي وي سي فري démocratiquement parlant سمحي démocratiquement parlant كل وين يزرع il y a un dialogue, on peut débattre ensemble, mais on peut mener un débat avec une personne cohérente, personne vraiment, mais pas un dangereux de la société. Un dangereux, on n'a pas le droit de discuter avec lui. On doit lui fermer les portes. La déclaration unilatérale pour une indépendance de la Kabylie avec l'addition du Maroc et d'autres. Non, c'est terminé tout là. C'est pour ça que je dis. Regarde, je vais t'expliquer un truc. La justice, la justice. Abdelmajid Khaboud. Le président, je vais te parler, regarde. Aujourd'hui, j'ai fait une publication sur un mec qui était en Algérie, qui est venu en France, qui est rentré dans le MAC. Il m'a même clashé, il a clashé à Méroche. Bon, bref, il est rentré dans le MAC.
aujourd'hui, il a fait une publication, il a dénoncé qu'est-ce qu'il a vu chez les maquistes. Aujourd'hui, j'ai fait une publication, je l'ai félicité, je l'ai pas insulté, parce que Bien sûr. quelqu'un qui... Non, au contraire, شكرتيد. T'as bien fait à Karim, j'ai écouté ta vidéo, bravo. Nikini yak dini une chose, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup, très intelligent. Le moment où il a soutenu le match, je l'ai jamais clashé, il n'a pas clashé. Non. Mais aujourd'hui, pour moi, c'est un bonheur, mais voilà, ce genre de publication. Mais bien sûr. Ah oui, c'est un bonheur. Ah oui. C'est notre frère. Ah, c'est notre frère. Bien sûr, on peut, mais écoutez, on peut se tromper, bien sûr. Et ben moi, c'est mon rôle. Autant que je suis d'Algérien, je fais des lives, je fais des vidéos. C'est mon rôle de Afet Chikra et toute l'Algérie. Et mérite en plus, il mérite, يروح باريرور نتا يروح باريرور parce que c'est un vrai kabyle, un vrai nationaliste. Oui. سمحنا كور بلغة راك دنف كوالا. Ouais, après je vais quitter. Je vais quitter après. Ça arrive de faire des erreurs. Nadem, il va faire des erreurs comme tout le monde. Pendant Ithora, la guerre d'Algérie, le Guérani, il y a des gens qui ont fait des erreurs, mais ils sont revenus. Mais allez, c'est un être humain. On n'est pas parfait, bien sûr qu'on fait des erreurs. Et que celui qui revient. Alors moi, ce que je demande à Ouigadaki, les extrémistes, ils vont demander l'afou à la justice. Ils n'ont pas fait de mal. Voilà, qu'ils n'ont pas comploté avec les puissances étrangères. Je suis persuadé, c'est pas grave, on peut se tromper et voilà, ils reviennent dans le rang, dans le troupeau, c'est tout. Voilà ce que je voulais dire. فنمرتك فلاح حاج فلاح كيما aussi قميدنا عبد المجيد كيما قميدنا avec plaisir انو غال كور بلون اول ور كيما Dès ton micro, on va mettre les micros, on va laisser parler. الزول الأول ازوفلك الزول الأول الزول كوي معرض لقينا الزول عميروش ازول كيما دابري عند السلاك لقينا كاين بليزيور فوا ولي غد ديجا مالوروزمو عميروش كيما ثورة مرض يرض عميروش ليكزومبل كي تبع غيني على الفن تبع غيني على الفن مرة ديال عميروش كيس شون تولد عميروش كينا يتغني عميروش كينا وري الكمارة ماشي كتشيني كان يقلان وما كل شون توري لان ابري اويوف انا مرة تصرد يول يتما باشونتور المعنى مرة ديال ديون باشونتور يسحق المخيس يساش هكا عميروش نغلا اكسل غير راح كيما كمل وليك مرة ديون دا شونتور ويفانا وكيدير كمارة وكدير سخسرارة وماشي شريك دينين الحاجة نيجاتيف هكا وين الهان ماشي وين نديري لا كونكلوزيون صحيح شوف عميروش ناكسي ديجا ناكسي دي كوفريز ابري مالوروزمون الموند كينا تيك توك ضحكة الموند كينا تيك توك ضحكة ناقد تجرى يوز الحبيب خلال أسد مليحة نرجع لها الحاجة نغلا كتشيني الفات كذا كزرا شوف أقدر الحاجة نغلا سنخ أم أن شونتوري عميروش كينا ذا شونتوري يتغنيو ذا شو تغنيو ونزيم غالا أنيسيت الزرع كان أوك أنيسيت المعناز شغل ما كنيو عاوينا كينا أنيسيت ودينا أنيسيت الله قرون ضغطيت إلا الشغلاكي إلا الشغلاكي ماشي الله كلاس انتيليكتويال نغيقادي ربان تلا رويقادني عميروش يا رب العالي وماي أمشتيني هيا غادي نديزيني لينو قال ريسبي ما كاينين السنة قبايلي خاطر يجي دمر دراجتك إذا ذاك غادي يسلنا كذا غدا عميروش ويجي دمر لا لاني
ما نقصد يمولى لنا Mais شوف de- هذه الحاجه الغلا عباس يترزنا عميروش Ouais. في المضمون الفيلم عباس يترزن ضحك كمال الشنان اي غير عميروش يتنحقر اي غير في غزه ريبوندي تلاقي عميروش والله رقمة والله العظيم انا سمحي اون توت سانسيريتي Abbas Tarzine le Cheikh Amqaran da Habibi, c'est quelqu'un que je connais. وقاعد قد النظام كل شونتر النظام دراو تدرتيو دراو تمرتيو et un grand respect. ترى شاكيني الغاشية تبع عن plus وقاعد يسعى لي grand public pour se remplir les poches et de mettre des vrais artistes de côté. Hein, parce que on a 5000 6000 personnes pour le Zénith, ça on le sait. Tu auras la chanson, tu auras dessus du n'importe quoi. Ma tcherneda il ou ça charvara le Zénith, c'est pas possible. Tu auras un vrai char le Zénith, Sinim Selayen de noter demi à char le Zénith. C'est très facile. Le niveau de la chanson il sort مليح. دايق جمع عندنا في الشغل هذا. كيديروا ماشي ود ميكتاغ عميروش اقلين اوبسيرفاتور اقلين تسنجي كينا دابري الموند كينا تيك توك انفساجاكو عميروش هي انفساجاكو عميروش هي يهضر في البوليتيك يهضر في هنا كاين هكا روح السيده سيدي تولي بارول روح امشي تغني امشي تهضر امشي كهضر امشي تصوت يا رب العالي امشي تغني كاكي هضر كاكي انفساو هذا تسويتاز كاكي لهنا امودي خدمت مغرى إنك سمحي زماوال يبقى تقصير هذا كان ميان كرون شونتور ومي صواد أصلا ضم قران عامر شكي قريون داكي بشاركي حدد فتح وي اكزاكتومون وي سي تيك جديد بيان سور ناك يبقى تقصير عاودي ونوم داكلي سي كرون شونتور سميتو وعر انا هضر قبيليت ديال الجزائر il était à la tête بوجماعة غيراو ومي صواد أصلا ضم القران داجا كاينه لا بيريود سميت عندها لا بيريود اللي يعتبر كانت التيروريزم إناك مقل إناك نفكا غير قراينا غالموث إناك سميت عندها لا بيريود والد الغاشي قار الشضاح ما يروح يونادي يخدم ذا مرات ديال تقويضه سينيا ونادي البوليتيكي يخدم يعني تزرب خطر الشغلاكي تقسيطو درغال أدرغال مسكين وين يلين يدرغل هذه سوا عكوزنيس واش يلحو دا عكوزنيس يتقيدين دا عكوزنيس يمال بريد مي لو كان هذا أجدي في ربي شفا هذه حلوة الدين توليس لا برومير دي شوز راه يخدم هذه ذكرى عكوزني عكوزني يثيرفد ناكني بوندون دي زاني دوينا واش راه يجي راه تذكر يكاديموك يشتف تاحاك يكاديموك يشتف تاحاك كينا السكينة تغني جمعات أنا زوارن ما دعميروش هو ما عميروش يدير كويستفتي من هنا كويستفتي من هنا عميروش هكين السكينة إذا نورد يزوير العميروش أرثوغاش نشطح أرثوغاش نعمر باش عميروش نغير والله 50 توغاش دكواس سي جو مي سا مانتيريس با Ce qui m'intéresse, mon frère, c'est de laisser mon nom dans l'histoire. C'est ça, parce que parmi les grands, surtout à leur tête, alors j'ai pas le droit de faire du n'importe quoi. Et c'est la chose la plus facile à faire. C'est la chose la plus facile à faire. Alors, mais on s'en fout de ça. Donc, on a un objectif. نسعى المقصود ذي الدوني تاقي ماشي غني كان وتتعدى اسمي غنا قارون عليه بالحاجه عليه الا ودي تفونس بخام ذي الوقت ني 94 الا ودي تفونس بخام الظل الفلي يا حبيبي الظل الفلي يا الجي في الموتى مفكي غقري وفا شفت مرتيو افاتمثني سي تو طافي نورمال وي سي ان اونور عميروش ولاش وين منزل هادي كاينه شغل كني عميروش صعيد اللي ديك المخي هادشي ديني كريمه كينا ميرادور يبغى ديني الحاجه المخيس كل هو يزمر ديني الحاجه المخيس شوف هكذا الحاجه نغلا كني عميروش
لا ديرنيير فوا شحال كي شني زوينه كمال الشنان وي ولا غيوصل قال راكني امي خير عامر وشتورع غلق ميكرونك يا سمير. يا غرق كاع ميكرو يشارك يا عميروش نعم. نعم ديما ناك لا ديرنيير فوا يونو فيديو نيك كمال شنان امي خير عامروش تورين زي واخر لا يا سيتي لو كونسير يخدم دي ستاد تاع دارتنا كون جي روندي اوماج او مارتير دو 63. نحييك نعمر وشا والعرش نحييك ولا شو غادي تكمل الكناوه هذيك هاد نسالي ويا ضيما ميرسي دي طرلا ما غاتقضينا افيك بليزير. فوالا اديو لالجيري وي اكزاكتومون. انت تكسي راه تخدم سو موندو لا ساكن قصر شي طاحه موندو جماعه اللي معنا شحال هي تجي مسكين غاضي في الحال. عميروش وي عميروش المهم اديني غولي ولا تكاله روح هاكما روح وردينا ولي تكاله عادي يوكل عميروش يسمسن عميروش كيكات مرضينا دي السنين الفن ما تنسني وكينا نفكايس تيزيوسو لا قبيله كل الله عميروش والله ما ينظم والله لازم ترغات توفت كلمة خيسة غنيسة واش تتي غني وريت هذه راه نسيت اكزاكتومون هكا عميروش الغلا اسمع سمي بارك ربي مولاني ويفيف كان اثني رحم ربي أثني رحم ربي الحمد لله يا ربي عميروش قرايك ربي قرايك ربي لا تسكت عداد ما تقدرش نعاود ديك الفاتينة نعاود شوية كاكيت مغريوين عميروش ما شوية مغريوين لا هي هو مازالي ورا الكيسار مازال ورا الكيسار الكومبا موقل داريار موا شوريا كوم فوتو موقل داريار موا شوريا كوم فوتو زعما تسوالي من غلابة تبلوكي لا فوتو ميدي فيسبوك تسوالي لا فوتو مبابا افيك لا توني دو كومبا كنقولو الناس عميروش قرايك ربي معليك حتى تفتح أساني غير ولي أساني يكتفل قرايك ربي حتى تفتح باش في يدك شاميرو سي ان مونيمون فتح لنا كهذو ربي ان كرون ارتيست هو سي با نابورت كي فتح صاوض السلم ذا مقرن شوف بغيض اين الهان توجور يتشغل شي طاح الثير خاطر اين الهان هاوي ثاني ميرسي كاكبا هيا جاو لهنا راح ذي ثاير فكيشنا تايت مثلا اون 90 ثموغليو امك توالي اون 90 ما كانت توالي ثولا ثموغليو توالي الوقتني 90 افيك لو فيس الجيه اما كنت توالي ثولا اقول المارك اكزاكتومون ديو تموغلي On te voit pas, il y a l'image qui est bloquée. Tu bloquer l'image, l'art bloqué, je ne sais pas comment je vais faire pour enlever le truc a dit. Attends, les paramètres. Alors, tu fais le destin, tu remontes, non? Ah non, je merde rien. Il faut carrément arrêter le live. Parce que c'est pas terrible comme ça. C'est pas grave, معليش هاي تنخدم هكاكي سريع. Après il faut que Allah va vérifier ولا ما بنحبس الله pour le moment. هادي والله
الجيري ما يحكم تلفيس عالجماري لبان يسعد الناس عاليوم الجيري ما يحكم تلفيس عالجماري لبان يسعد الناس الحكم الإمام عقل دور عمم نسي اسم الإسلام إنك تسقنا الحكم الإمام عقل دور عمم نسي اسم الإسلام إنك تسقنا هادي والله الجيري محكمي ترخيص عالجماري لبان يسعد الناس يا السلمى داني بركة كاتيه العياذ الفردي يقذلطك ديك ما تبغي كرسي خاص بدل ذكري ما دي اسم ربي يخذي البوليتيك عادي والله الجيري محكمي تلفيس عالجماري لبان يسعد الناس زيك تشبح ثموت الزوج كان تفسوت عسى جمل موت ما تدم مكتين زيك تشبح ثموت الزوج كان تفسوت عسى جمل موت ما تدم مكتين هادي والله الجيري ما يحكمني تلفيس عالجماري لبان يسعد ميس Après ça, quand j'étais menacé en maintes reprises de mort, جعلنا الحبسة موقع البومبيس ندرناه derrière en 94. زرامولي ويقا حوج زرامولي ويقا حواجه زرامولي ويقا حواج زرامولي ويقا حواجه زرامولي ويقا حواج وقاث ربي ذا قرون علي بالحج ذا قرون علي بالحاجه زرامولي دي يتمني وقاث ربي ذا قرون المداني ذا قرون المداني زرام السبل بلا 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 وقف ربي ذا خبيث البلبل ذا خبيث البلبل زرام الواسيك من وقف ربي ذا خبيث البومدين ذا خبيث البومدين إذن من الجزيرة ذا الدان إذن من الجزيرة ذا الدانا إذن من الجزيرة ذا الدان وقف ربي دير سويس دماني كان دير سويس دماني كان وحريش نتشانس وانا رقاز نتشانس وانا وحريش نتشانس وانا رقاز نتشانس وانا وحريش نتشانس وانا وقف ربي مليتنا في القرآن مليتنا في القرآن زرامولي ويقا حوج زرامولي ويقا حوجه زرامولي ويقا حوج زرامولي ويقا حوجه زرامولي ويقا حوج وقف ربي ذا قرون علي بالحج ذا قرون علي بالحاجة فالمه في الوان Eh oui. Là, ça fait du bien. Ça va, ça fait longtemps que j'ai pas chanté, mais quand même, vous êtes super chez toi, hein. Voilà.
Eh oui, les moments difficiles. Amthula, exactement la même chose. Du coup, nous avons de l'essayer Moi, je demande de la tête de Farafa. Normalement, il doit dire ni Zakaya, mais j'ai demandé à Khorim. أشعر أيه ظلم ولدي تسمني En 2025, la tête de Farhat Mazda. Ah non, je lui donnerai pas autant d'importance quand même, non, non. يتحوسن كراي راي سعد الكارطوس طرغا سي تيرميني ودي قمرة اتوالي مثولا سيورا دي رياكسيون دي ثمورث ابري ال 14 زوار انا ديتو اتعدي ام تمزين يتشيلف سي بور سا ثورا الا قد حضري مالنا لي سيرفيس دو سيكوريتي حضران امن الشمل يموت الويكاد كان يجي خطر دي ثمور تيزيكزيست برو الور لي كوندان هذا يشقع ويكاد راه يشقع سياكي سوا دي زوي دوموند دو باردون نيثنا نروحو بور ان ترافاي فوالا الور خلاص فيرمي لابورت ولا امن الشمل بيراميد ايجيبت الور انوالي بيراميد ايجيبت انوا السلام هذا نا راكاكي طابوتيس هيا ثمثن طابوتيس ماشي لا كونيكسيون كومام رورينا أجل فلاك بيراميد إيجيبت أجل فلاك Il n'est pas là pour parler. يجعل الحوايج نسلي يزهر لي موطو تولي تهضر مولاش اول غور ولا لا طوندغيث مثلا Moi, je suis pas modérateur avec ce profil-là. اه وي ارجع شقايد كان امتي ميساج هكذا كشما غورك Vas-y, parce que je suis avec Karim Lacourneux. ساقا ساقا ولا شي ثنا ساقي J'ai fait un live, ils m'ont suspendu le live pendant 10 ans. Je vais le récupérer là à 22h. ouais. Il faut toujours il faut toujours un TikTok de secours. Attends. C'est bizarre, elle est signalée la page. Hein. نكيني grave. Tapoter les amis. C'est pour ça que comme toi t'as bugué, j'ai allumé ma caméra comme c'est. Oui. Au moins, c'est pas un robot. Enfin voilà, je t'ai mis comme modérateur. Ah là, tout est bloqué, wallah, tout est bloqué. Vas-y, regarde ce qui se passe. أتنصب نعاود نشعل وايض سي ميو C'est ça que je t'ai dit, tu le descends et tu هذاك الساعة les amis, restez là, Mirochi descend live et on remonte tous. ouais, c'est beaucoup mieux. Là, elle est trop signalée le live. Non, il est bloqué ton live. Elle est bloquée, ouais. Voilà. Et coucou les loulous, je refais une petite vidéo sur le... Cette vidéo est réservée aux hommes adultes. Si vous n'êtes pas un homme adulte, continuez à regarder d'autres vidéos. Cliquez sur le son dans le coin inférieur droit et lire le nom du son. Et coucou les loulous, je refais une petite... فوالا يا ثمثنتين كسر الله يبني عاود شعلها ثيد طابوتي دي لانين ونو ماكسيموم نغنغس السينيال
اي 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 همزال ذاك تعسان لا السينيال لا parce qu'ils sont incapables de faire face. Vas-y, partage les amis, partagez, tapotez. Dalino مثلا Facebook, ça tourne à merveille, y a pas de souci. Camille الزلفلاك يا جماعة، العيد الزلفلاك ليكا الزول الزحميان voilà دي فيسبوك وكذا كير voilà تنمرسل متابقران تولا تكونوا دي فيسبوك تابوتيتو ماكسيموم بارطاجي سورتو وين يزمرنا دي بارطاجي دي فيسبوك هادي بارطاجي وين يزمرنا دي بارطاجي دي تيك توك هادي بارطاجي voilà تنمرسل متابقران. Tout à l'heure quand même on était presque à 40 000 de j'aime, rien n'empêche, il y a eu beaucoup de signaux. Ah, c'est incroyable. incroyable نقول لك انا تعسل باسكو حرام راسنا دالين دون مون لايف او مسكين كاين هذا شو تيربزه شو تقبايلي ما طلعش دون مون لايف انتردي توت ديسكوسيون افيك زرا منوي حنا الا هاد قال لابسك سو غنسوا المرقه لا تاكي تقبايلي انا تحوايج راه تقبايلي درتينا لا راح تسقي الفضل دات تسقي الفضل راح تسمونا سيدون دات تسمونا سيد با دون مون لايف. Pour checker la crédibilité, la légitimité de transmettre ton message sur mon live. Jamais de la vie. Hassan Karim, il est là. Ah là. Educateur, si on me zmrad, la photo. Ah, c'est mieux. Ah, ouais, c'est mieux. Ah, c'est mieux. Voilà, c'est mieux. Je suis à Dararastok, qui parle pas en français. Hier, ils m'ont sauté le live, même Karim Ben Qassem. Et t'as dit évite de parler en français. والله راه تعرض فغير هضره كاين قبايلي سميتك ولا انا ولا نسخلط كلش. Qu'est-ce qu'ils m'ont fait hier? Wallah, j'ai rien dit, pas de gros mots à mes roches. J'ai dit 2 mots. Là, je fais la scène. Paf. Oh non, on n'a pas le droit de dire des gros mots. On respecte la plateforme de TikTok. Ah oui. يغاب الحق الزول فلاك tu fais un excellent travail, bravo, je te félicite. Voilà. أجمع بيراميد إيجيبت في كيراك دوال وهاد نسلي يوموطو تديرونجي un petit peu le live, c'est pour ça يكسوبا. متر بركان ولا شيت مازالوا يديروا حال ولا شيت ولا غير هذاك. Il a laissé un message, non? Ah non, ولا غير. Ah si, il a laissé un message, je lui ai répondu, moi. Ah ouais, والله ما ولا. Ah, t'es en pleine discussion. Ah oui. خاطر déroule. ثاين يون روبان خدمت لي زانفيتاسيون مي جو بونس نتا د لا كونيكسيون رساله. كادياس فيير دو لاتر مي ماشي دار بريف اير الشفله دا كادياس في تمورتي والد في تمورتي. Voilà, tu sais, je vais te dire chapeau parce que c'est pas évident à Méroche, tu le sais, t'es passé par là. Il y aura le hal comme Mzian, la publication écrite, Inouin. إنه تيسلك جاش في une publication احقروا بك عزيز comment ils vont lui faire أمي كارات دغلين فلاس ils vont lui faire des insultes. Ah non, مزيان, non, on peut dire son nom, je le félicite pour cette publication, مزيان عبان, c'est un excellent journaliste, et c'est un courageux, c'est un combattant, il a toutes les qualités. À un moment donné, أما كاين كادوكسيان
نتواكل الخوك داير بين المكاكين الساقي إلا في سو جور دو بوبليكاسيون كذا سينا كان جو تونكوراج إذا ميرسي كثر مقرانت تحواجيك الجزائر تحواجيك لا كابيلي مالك راه لي بروبليم إلا نفروث كان الاميابل tu peux continuer à mener ton combat pour la liberté d'expression, pour un état démocratique, c'est ton choix, c'est ton droit, et on est tous dedans. لأن كون يبغى ناس شو تبغى تهضر غير الناس تفات فوالا يما وي فقس مي وي اقول بغينا لا تفاتي اسمورت القبائل بغانا تاوينا الوسيف الحمد لله tu t'es rendu compte que ماشي داين الهنا داوينات قبايليت نرجو كان إلى نفكاواليك مثلا كنزر يخبو مفدر ماركا رود السلاي ضرع السلامة ماشي الزول ابراهيم الزول ميروش الزول صافا اكس واحد سي تولون وي الزول فلاك شوط لا ريجيون ياكي ها تولون يا كاني امك شوط لا ريجيون ياكي تولون لفار وي شكوني هو بيان سور شكوني ميروش ولا بارابور لي لايف نيك زعما زيغ كاين دوريجين زعما صنف فلطات الجهاد عندها راك شد غير مليح هي سقم شي تاع صوتي سقمها بورطابل انت الجهه ثياني ثواسيف بيان سور شكون ثياني شكون ثواسيف او موسي نهار لا كابيلي ترويفلي وي مي بون فات فوالا كيسقسيغ كان سون لي كونديسيون كي بوسين اجفض مانيك زكموسوني الفرحان بس ايكوت ايما نيختيت بليزيور فوا زعما تسليط دنغلا نك جي توجور لا كوز بربر جي توجور ايتي لا جامي كيني وسين غير هاد الفرقه غير خمسه يضودانيو ذي خمسه وين كسا ديك سن يشمت ديك الموفمون هاكي جا لا سيت موفمون باسيفيك جا لا سيت موفمون ادياوي لهنا غير تمورت القبايل اون فين دو كونت ريان دو تو سا c'est un mouvement qui cherche vraiment à mettre la Kabylie dans le chaos, dans un bain de sang. Alors nous connaissons nous تشكيغارا برجال جبد غيمانيو زوارن دقيقة زوارن دقيقة كذا مزوارو بغانا يضقر ندسفل pour leur combat. انك ضرا دقيق البطل ضرا دقيق البطل اللي خدم من دقيقة الله ربي ما حكيغاش لا شي كزران aujourd'hui ماشي je ne peux pas être la chaîne جبد غيماني واد سوسما j'étais condamné à transmettre le message parce que غادري ويقاد بوغ كشمنا روموسو اطاس يبوغ كشمنا روموسو الا قاد سنين غاشو الا ندخلو موسو ياكي ذا شو يبغاو موسو ياكي اي با جي با فروزيو اين ديوسان مرحبا جي دي لا فيريتي وكابيل هذا هو موسو ياكي ذا شوت داكور ميروس معليش برك شي نتقالط ديموكراسي شويه باسكو كي ايتيديون اللي ايتيديون جورناليزم بياك ماشي الجورناليزم تو فاك سقسي تاع الديموكراسي تو ابري كيني جو مسوفيان سميت سوفور لا شونسوني باش يبان يتشور الفيس وبدا قارون بالحاج فيها شنو غاديكم هكذا جدي ابخي شي كوست ابخي شنو ولا يوم شحال باش ما نفهموش ابري ولا الله يبارك فيك تعرف راه تنظر تروح تصور ضد الجامعه قال كبرني الانسان سا بيكون فريمون جو كان ويثي صدنا كاكي نو لا قارا والله ما يلق نو il est correct il parle correctement il a besoin de comprendre c'est tout à fait normal وغالدق ما وغالد pas de souci ما واحد كيتصب والله غالب ما الا وي كيصبن نو جو بريفير با يول ما يهضر اونيتمون كوريكتومون الا قليل ريحكيت سمحنا كان ما الا وانا لا كونيكسيون تاع راك ما تخصك مليح لا كونيكسيون لا ولا شي ناس يهضر على كونيكسيون ديجا قليل شوي بيان كونسونطري باش هكذا فاهمه غاش تقرض
فبغيت لا كيستيون هكا تسنات شغل كان بغا الزرع رايون شو اللي كون لي كابيل كومام اون كاينين سمحي كان je vais être bref dans ma réponse. Tina, c'est une vidéo pour provoquer, pour déstabiliser ce mouvement. Tout simplement, je voulais dire à travers cette vidéo, Ouigavagi, Abdouati Choumar, ils sont de la même famille. L'idéologie, quand ils m'khalafan, Ouigavini, soit-disant Aftin Selmith, Ouigavagi, soit-disant Aftqavaili. D'accord. C'était, bon, je vais être clair avec toi, crois-moi, c'est une vidéo à qui j'ai réfléchi pendant 10 jours, ils ont inventé n'importe quoi sur cette vidéo. On se promenait sur Alger, mais en aucun cas نكشمر داخل الجامع. دابا ريدي نعدى ذات الجامع. دابا ريدي نعدى. وين يسال لا فيديو. مي روحش داخل الجامع انا كالا بوستي. نثني خلقا د العجب. مين كعمد غاسي العجبني je m'attendais à ça. C'est tout simplement pour faire une démonstration de Tayo Kabyle. Regardez à quel point qu'ils sont extrémistes, pire que ceux de 90. C'est une démonstration, tout simplement. Et la preuve, c'est qu'un tchaché d'extrémisme. Argazé, Sawalini l'Qbaïl, de se mobiliser. Argazé, Sawalini l'Qbaïl, pour se mobiliser, hein, de créer des comités. Parce qu'il va faire une déclaration pour l'indépendance unilatérale, c'est une déclaration de guerre. Tout simplement. Alors, l'idée de ce khilafé que l'on garde c'est un peu de wagi. Oulage. D'accord. C'est quoi ta réponse sur le logo l'Algérie actuelle? Une chose, je suis avec l'Algérie actuelle, corps et âme. Parce que c'est quoi le logo de actuel sur la pays arabe musulman? Non, c'est pas l'Algérie, il est algérien. Il est ni arabe ni musulman. Il est algérien et le citoyen il doit vivre sa liberté de culte librement chez lui. Je vais dire تزلط روح تزلط وكيف غادي يسوى يروح غادي يسوى. هذا l'Algérie d'aujourd'hui. Sur le terrain, malheureusement, c'est pas ça. Ah, c'est ça? C'est ça, monsieur. أنا non زمرنا تزرضين زرير وزمرنا sans que je rentre dans les détails, je sais l'avenir de l'Algérie, les comment. Mirosh, s'il te plaît. J'étais il y a 3 mois au bled, je suis monté avec toi dans un live, t'es monté dans un live avec moi. Ouais. On était tous bourrés, non? Ouais. Tu te rappelles? Le live, il est encore sur Facebook. Ouais. Et qui te dit, où n'y prend des sous, où n'y prend des salles, personne ne dit va faire la prière, c'est faux. Ce qu'ils sont en train de faire, ce qu'ils sont en train de faire, l'Algérie arabe ou islamique, etc., c'est de la propagande pour diviser le pays. Le pays, il est libre. D'ailleurs, Ramadan a gagné خدمة toute une propagande ما تشير رمضان كوين الحبس خم غاس ندار لايف نكين وتشوزا مغارة je le dis الشغل القهوة أميدي دي ألجي توالي غزداتي à table des Alger Centre à midi des gens qui prenaient de la bière le plus normalement du monde ولا شوين du سامي ناس شحال ساعة. Et pourquoi tous ces mensonges, toutes ces propagandes mal placées? L'Algérie, il est algérien. D'accord, algérien, justement. Non, je suis d'accord, moi, je suis algérien, mais kabyle. Donc, quand on dit un Algérien maintenant actuellement en Europe, sauf la France, parce que c'est le nard, mais on est des Arabes. On n'est pas des Arabes, on est des Berbères. Là où tu vas, un autre exemple. Le Naïr Aden, il a été célébré partout à l'échelle nationale. C'était vraiment un événement. Un autre exemple. Le dernier là, le pseudo, je ferai même pas fils, mais le pseudo intellectuel, il s'est attaqué à Tamazir dans une chaîne news irakienne des Émirats, d'accord?
la réponse de la haute sécurité de l'État algérien, comment il a répondu? بنت الحبس نغوث بوينا لها دير الحبس قال لها ثورة نغلا يا خاطر ندير الحبس اشو درنا لان كي لا توشا ليدونتيتي ناسيونال ça passe très lourd cette phrase. D'accord, je te réponds juste, je te donne un exemple sur ça parce que moi, même si je suis plus loin et tout, mais je regarde bien l'actualité. Et je viens de la Kabylie profonde, sur la région Nino. Bien sûr. Il y a beaucoup de chanteurs, comme Ben Mohamed, un poète et tout. Ah oui. Mais pourquoi tu prends par exemple Mellal, il a défendu la GSK et tout, après Asqani va les diviser, puisqu'il va les diviser, or que M. Larossi, M. Spato, je sais. Eh ben, c'est une très très bonne question. Je vais te répondre sur ça. J'ai répondu encore 1000. سمحي. La Russie, le président de Louis VII, voilà les clubs algériens, même Louis VII, ça fait partie de l'Algérie, et qui met de la polémique, ça que je suis voilà. Non. ملال السلام غاستو في غاس العجلان. بالك je suis parmi les premiers chanteurs qui l'ont soutenu. اسميد نميا غاردي الجي نمتقلا كاكي شويه سوال داكور خاطر جيونا اللايف اسمي كيني خاطر زريغ ذا شويه لان ديريير لو ريدو اسمي يخسر لا كوب دافريك افيك لو ماروك شفير نالا ازكاني كان يفرض البريزيدون ايرفرا بناكي اشو دينا يا راس سيتي با لو مومون سيتي يافي اون مارش يافي اون مارش بور لا كابيلي نتسا بور pousser les autorités algériennes الحبس الملال ايش قايث لما انا الحبس اشو دينا سيرت لا فيديو هناك الشاه لا جي اس كا تفكا ثقبوش تفريقت لا كوب دافريك تفكا تيما زيغن المروك تكسيتي وارا من الجزائر داكور باللي لما ملال سي تا ماكيست يزنز لا كوب دافريك يفكاتي المروك اسمي روح نتاع المروك يجالو لازم ملال كيف الور جو تانفورم سور كلكو شوز كنت زمير دارها تزراو لي زوتوريتي الجيريان نانا سي ملال نانا ساتانا كل شان à ta disposition روح va faire un démenti sur cette histoire il l'a pas fait après ils l'ont soupçonné de maquiste mais logiquement نكيني نك une histoire مثاقي une histoire مثاقي الخما 10 اللي ديمونتي ورزنز غير على كوب دافريك من اللي لا با في سمحي ما يقدرنو لي زيليكسيون مونيسيبال يضرد واش يضرد دي تدرثنا يضردوا منه les proches de l'ancien candidat aux élections municipales et le nouveau candidat يضردوا منه tout ça de la gendarmerie مقروا منه هنا ارزنتي صندوقين من الترزيمه راه كونتر الجيري ارزنت الكلون كونتر لو كلون داكور دي تدار بوين بلو دو سمحي بلو دو 80 بيرسون اي بوين غادي حبس دي تدارت لنا كان ديتني كان زيطوط او مسا سروال خدم نديسي لي ديكلاراسيون اتشكرنا راهو تدارت لنا غادي زماوان ترزم لي بواطا قلا يذوان يسمنونا دي قندق مزروي اغلى تفلاسن خماس ندير فيديو ناس تدارتيو ولا شني الرشاد ني الماك vous n'existez pas dans mon village j'étais voir les hauts responsables de la gendarmerie ناس كانوا يضحوا الا اللي تدارتيو اما كيست الرشاديست ناس وثيين كالعوز Eh ben, ils étaient libérés par la suite. Mais les Zéto, de Massa Serwal, ils ont joué le jeu pour les enfoncer. Alors, il y a le lien Fachir Tqaraf Mellal. Loukan Mellal, il a fait une déclaration de remettre en place cet individu. Il n'aura pas autant de problèmes en Algérie, je te garantis. Bon, la réponse est un peu mystérieuse par rapport à ce que tu dis là. Mais je respecte ton point de vue quand même. Merci. En fait, oui, bien sûr, écoute, c'est le respect. En fait, après Kini, qu'on dit la vie, parce que nous, on sollicite par rapport à la mort du métier à Spikpo, parce que j'étais pas fait, que là, je dis,
dégage la région et tout. الزريضه درنو ثايض نورمالمون لارتيكل ني ما بغا تقلبها تيغاغون بريفي تيغاغون بريفي ملال dernièrement يخدم لا غريف دو لا فان اوني بيان داكور تي او كورون J'étais au courant. اسمي بذا لا بروباغوند بور لونفونسي انكور اون فوا يقيم ذي الحبس الرات ذا ماكيست بلا قسام داكور إخماس ندير كومينيكي سي الحبس برافو بور سو كومينيكي اش دينا هناك لا ريزون بور لاكيل كو جو سوي اون بريزون سي لامور كو جو بورت بور سيت الجيري غروسو مودو هاك دقارها ils ont eu le culot et le courage de modifier cet article de dire je suis en prison par rapport à l'amour que je porte pour ma Kabylie pour mon Algérie. Ils l'ont modifié pour l'enfoncer. Est-ce que tu as le droit, tu as la conscience tranquille de modifier une déclaration d'un détenu? Hein? Et voilà. Alors ils ont tout fait pour le détruire. السلي ما كهضرنا في لي بريزونيي سمحيه باسكو لاقاك سقناها سي مسلين نتزدي سي مسلين تقبايلي ثني كقرانت السلي ما تواليض لي détenus de la Kabylie قلنا ندير الحبس ما سروالي في كاسنا كوين ايتيكيت tout simplement pour plaire aux instances internationales, aux autorités françaises, à l'extrême droite et tout ce qui s'ensuit. Acho significa comme étiquette. Il étranger partout dans ces déclarations, les détenus kabyles se font violer en prison. أماكن ماشي la Kabylie édikر أماكن يرسينا la mentalité kabyle وريزارا الموياقي violer un homme c'est tabou à Rorna ce qui fait le détenu kabyle actuellement qui l'a dit الحبس مسكين il vit la double peine يوز كاميرا دير فاسي الحبس. Comment il sera considéré dans son propre village? أتصل فلا سيقورد أنا سينينا أشو كيخدم مثل دي الحبس. إلا قال يديميناجين غلا. Est-ce que ça c'est des propos? Ça c'est des propos d'un mouvement digne de son nom. Non monsieur. Même si la vérité ou تدقر غلا ou تنسمسخ غلا encore une fois. ذات مثلي كيلان. T'as pas le droit de les salir pour des fins politiques. Et quand il y avait la mort de Hitler, pourquoi il n'y avait pas un deuil national en Algérie, or qu'en France il y avait quand même une reconnaissance pour ce grand monsieur? ثقي يا جماعة وتجري غيرها d'accord Yara, c'est une question que tu dois poser aux autorités. Pourquoi il n'y a pas un deuil national? Mais je sais que plusieurs chanteurs ils étaient bien reçus à l'aéroport, compris Djemal Alem et à son âme. Attends, c'est des chanteurs Nalgia, mais il y avait des autorités, Sherif Khadam et autres. Mais poser la question à les autorités, comme tu es parti de les chanteurs kabyles et voilà, tu rentres un peu dans la politique. Ouais, سمحيي كشتيني اجمع كشتينا السواليض باللي نكولوا العرش ولا كيما خما في السجفاي كاين غير شوز يعني لا تقولي ولا تجلسيو اغرس خمضاره افيو تمثالت اسمي يدير يكشم الجزائر يدير بياسونام يزرا غادي يمث يكشم ارثمورث il a été reçu par le Premier ministre, il a été reçu par Sellad, il a été reçu par Ouihia, il a été reçu par le directeur de l'ONDA, l'Office national des droits d'auteur Ben Cheikh. Il a fait des interviews partout dans des chaînes de télévision. Voilà la chose اللي ما كيش تسرقمات. Voilà la chose اللي ما كيش تسرقمات. دي رقمات اللي يسرقمن يماس de traiter sa mère de tous les noms. إثي نغان مسكين تينا غير الفقاني إثي بوين. Alors, أفتاقيك إلا قد نهضري. Voilà. Tu avais fait un live, tous les Kabyles ils l'ont insulté. T'as pas précisé les mots. Ah là, ah oui, de live, Guimaner, tous les Kabyles l'ont insulté. Ah oui, Tchit. Même dès le départ, il bossait dans le live, voilà, il y avait 2 ans, voilà, dans 2 ans, d'avoir des nains.
il y avait un ami qui m'avait appelé depuis Paris, il m'a dit il a insulté tous les Kabyles. J'étais vraiment Ça c'est les propagandes. Ya Habib Lemmak, j'ai pas donné toute ma vie et la vie de mon père pour insulter les Kabyles. Ça c'est des accusations, Agma. Non, je les accepte pas. J'accepte pas ce genre d'accusation. باش كذا وهذا رقمه القبائل ديما لي ويرقمه القبائل وثني رقمن ذما سروال تربعتيس كومبري لي ديتونو كومبري لي شونتور كومبري موا هذا ولا يدير قدرار الزلفلاك الزلفلاك ولاش ودي نطق أفاس اجي لنا كامل ولاش لا يا يصوب Après, t'as vu ça, t'as vu Amirouche. Non, c'est son droit de poser des questions, voilà, mais dans la transparence. C'est une grande accusation. Amirouche, تصدقت لي أمدوكلي ويلا يتسالي توجور عيسى إلا غوصو ميساج قلت لا كريم يركب القبايل. بيان سور. أرجوك أسنف كوالي ميسيبسا زلفلاك. زلفلاك أخويا أميروش مشتي لي صافا كاورا. صافا ما صافا سولفلاك يكش. والله العظيم سايون السقسي يعني سايون السقسي وما كاين لها j'étais en train d'écouter au travers de l'ONS إنك ديوث الهدرة بغات تفهمها إنك القبيلة كنت شي الغرا في اللسان غزرة ذا شو لا كاتيجوري يديرها الهاد وقادني يتطفنا كوسي الماس وقادني خاطر إلا قد زرد كما الوناس ابري لونليفمون مي تبوين ضلق نازد يخلصي تغلايث مسكين سار رقمات ولا شيء ندني نارا فلاس مام لونليفمون ديال الكذب ايتي بريباري بار سعيد سعدي بار نور الدين غاد مسا سروال ياتاكي طون جيستيس يسخنون سيت معطوب ديال التريبيونال دي باري يسخنون سيت الجوجمون الي لا يغال عرق ناس ولا دي مسلينا شادين يغال يتخرسي البوليتيك ديال التريبيونال يغال الرقمات تاسي قارك الشينين ذا التجرى يقورن وتتروى ضارها Tu cherches à te faire connaître ما كنا الناس était dans le besoin d'organiser son enlèvement باش كان هذا يتوسن نور يتوسن على الناس الدروس لا كابيلا كنت نقلها في الناس يساد وكاين c'est un petit voyou du village qui chante des chansonnettes qui cherche à se faire connaître d'accord Agma ah oui alors الناس ينافد mais d'une manière ماشي القبائل كراه non mais ولا la manipulation ni tout le monde a cru à cette déclaration نماسا سروال باللي السعيد سعدي قبين معطوب أو نور الدين il phrase d'après phrase avec une déclaration phrase avec un jugement gagné ربحيتي 5 مليون الوقت اللي الفرون يقلان هذا قال لي فرنسا انا ساقي اللي دات نتوا خلصوا تاعنا يسخنون سيت معطوب ديال التريبيونال يا حبيبي لو جوجمون تحط سور انترنت تدمط التغرض انتيغرالمون اش يكتب لك داخل تنميرتك أميروش تنميرتك كلمة ميرسي بس أنا تسقسي وايض إلى عنيتك أخويا أميروش une deuxième question أسنت لا كيستيون كي يعلم تودرت وكذا ديفيزيون لالجيري ما إلا ورقاز ديك السن أغدي شكاع باسبورا كاين سن ثورة كان كذي لا فوتو شحال هكاك فاهمة باسبورا كابيل ما إلا ورقاز ديك السن أخويا غدي قناع أختي دي شكاع ثنوالا مكي كيخدمك وباسبورا كاين سن الدريبونتير نكيني تشوف dans leur page نية الظن نسيول بوبليت ياك فرحتك سعنا باسبور إلا بوبلي مي سي بويزاج دو فو وإلا كنت تفنشو باسبورا من لازم راك وين الحبس écrit en hébreu فهمتي c'est écrit en hébreu c'est pas écrit
En hébreu, c'est écrit. Mais c'est ça. Moi, je me rappelle à l'époque, je te parle juste de 2017, hein, 2017-2018. Le numéro 2 du MAC, أين استكشام ذي درابو وشيفو النينس غير ثمورت ذي باليزن ولا شو تيدي حبسن دي الجزائر خاطر لا كيستيون كيفو سبوزي ثاني صوب عاود داك مالا فيتاسي عاود زول رباح. نسالي رباح عاود لا فيتاسي عاود ما تصبض ماشي كي كيصوب هنا هو انا زول عملوش أزل رباح صحال عيدوان صحال عيدوان زايدا لكن يولي عاد عملوش باسكو شويه انفيتي في المسلكه باسكو كيقرحيين فيني كاين غير الصداق ندور ما طب الناس يا اون فيديو خدمتي كزدك مولاد بخميس يساق ندور دونك غير سنين راه سميتي غير الصداق ندور لا قندروا كي السنه بي نو كاين لا ني ضربانو قندوره كما والله ما خدمت ما كيكونش كيدي بغير حق ربي راه بحال كما سوا راوي ما خدمت كان كاكي باراكسيدون خدمت سي كالكولي بور لي بوسي ابو باش تنسيوض غا الحيض ادي فور ماشي المخنيس انا كده دي فور الزبل نسان قراي نسن اي فوالا اي لا بروف سمحي لك لا بروف يا ميم با 3 موا سا ان دو لور ميليتون اذا كاين اسمها سوغ لو بوفوار 2 مليار دو مسلمون اتنزلوا غير الكل باش تسجلنا لا موفاز كرا تسجلنا زريعه نزل او الفلوس تديني راه كاين سميس à partir du moment où on parle de laïcité كاين تروح للجامعه اثر ماشي داكشي اثر الساعه قندور كي نروح على الجامعه صافي ماشي داك قبايلي سي سا tu m'as pas compris mais ميس نخدمها كما ميس نخدمها لا فيديوني يا رباح ميس نخدمها لا فيديوني pour leur prouver que vous avez rien à voir avec la démocratie la liberté de culte الزرير بلاد غاليين في الليل سيدي مليون داتاك الزرير كلش جمله فلاس كانوا ليهم مقور سمحي لي كنعملوا سمحي لي الا باسكو شويه في تقليري اللي نديروها داكور هاكي نديروها هذيك فوق دونك كاينين وني فانا ديال ساميو دبان غادي يروح على بلاج غادي يروح على بلاج ديال ليبر ولا شوني حفس ولا شوني سينا ما كيقارب باللي سميت لا رابو اسلامي سويت اصحوا ناس عمرو غاشي ساميو دبان وني فانا غادي يروح دخلني للقبيله تروح للجامعه تتصالح صافي ما يتصالح كاين يتصالح صافي ماشي دا قبايلي ياك دايني بغي غاد بروفي غير القبايل باللي ما راه نقارن وين نو ما تهضر في دينك وين دينك كاينين تهضر في لاسن بس خسر غير كو جو با كاشي ما ساليم باش تهضر في لاسن ما تهضر في ديك دينا كان ياك شويه الجيريان ا بارتير دي مومون اون الجيري il y a une diversité il y a que des parler qui ne qui a Tizarnif il y a une trentaine de bars exactement هناك فريد فلاكي هناك d'ailleurs mais c'est-à-dire que je salue à l'occasion هناك تبغي تبغي يدوي تقاريف كان فوالا وي راه بحال ما كاينين سيتي توت اون استراتيجي ما ثوالي هناك تهضر في كم ماسك ما تحرشوا il faut le pousser à enlever son masque à تزرد son vrai visage un petit gars خاطر الوقت الني c'était la période la plus difficile الحراك اينات يغال مثلا سروالاكي يغال يتقدر نسلمان يغال سيقرا ينسلمن دات مثلا الناس يغاكل فيديو ناس يثور هذاك هو الرياض هيا هو الرياض يا عمي افغاس نداك نجم برومينا الجي سوق ندور افغاس نسوق ندور نيكس باراي كالكولي غاس دي جور نعرف الصداقه ندور القبايل زيك داير كسوا لي بوردان كسوا دايرات سوق ندور كي زيك سو با تجي بلي ميتود الصداقه ندور لازم مثل الصداقه ندور صافي ديال ماشي دا قبايلين مثل الصداقه كارسون الشورت اطفو هذا الشورت يتدار دا قبايل كنت جا قلنا فودي كارزن ميرسي ابو بون كونتينياسيون ميرسي اجي كان ولت مثلا هذا كيزا نورمالمون تنطوس tu vas me payer un café. Avec plaisir الحق غادي تلويز ولت مثلا هذا كي ناضك مثلا لهنا تقار الجنرال حسن عبد القادر ايت ورابي qui de Kabylie, d'Azfon, qui vient d'être nommé à la tête
des renseignements intérieurs, je l'ai félicité plusieurs fois, وإن أسني سخرب ثنفة. D'accord, ultima. Hassan, c'est pas, il n'est pas ni de la dernière pluie, ni pas d'aujourd'hui. À la Mitsouraïou, les services de sécurité sont bien encadrés. Même avant, je dis pas, même les autres, c'est des hommes, des vrais hommes qui tiennent l'Algérie aujourd'hui. Mais Hassan, l'avantage c'est que ça, Hassan, il a eu de l'expérience. des ثربرب ثاقين التسعينات يزرى هذا شو يخدم يزرى شو يلقنا ذي تواخدم اسينير بون كوراج il va jusqu'au bout ne recule devant rien فوالا اتانا مثوله جو مدرس توجور لهنا اتانا مثوله نبغى ندخل la déclaration unilatérale de l'indépendance de la Kabylie. On fait appel aux Kabyles de se mobiliser, de s'organiser en groupe. Pourquoi faire تزرم دا شوف غانا الخدمه. Alors, le messager لقد تسعد ديما كي يمدو كالنون تورا تصدق سن اكو لي كاميكازنيكس هذا كي فرنسا غادي كندا غادي امريكان ils sont سنختنا اي والله ils sont capables de rentrer ils sont pris ادمتنا في الشغل كي. Alors les autorités sont averties عشتي منون ولاش امل الشم سي تيرميني اثي يرحم ربي باسكو يغار لقد زرم il n'est pas con mais يخدم cette déclaration. Mobilisez-vous. Netsa au fond de lui-même, il n'a aucun militant de la Kabylie. Alors, les militants pour déstabiliser la Kabylie et l'Algérie entière. Parce que c'est des gens qui reculent devant rien. J'ai des vidéos, des capteurs d'écran de certains et des tsouernes avec des kalash, c'est les armes. L'Algérie, il n'est pas là pour recevoir ce genre de... ce genre de يقتلم أكيد الناس تعرف خير on sait jamais sortir encore live le Mac plus Rachad oui exactement oui les deux mouvements les plus dangereux non Rachad quand même Rachad il faut comprendre une chose Rachad ils sont Rachad c'est des serpents Rachad des zerman ما قال كان سمي دي l'article 87 باسمه اللي يتوحبس يون jamais parce que وقال نخدم من البوليتيك ويقالني سعى l'expérience de Goudrer, سعى l'expérience sur le terrain. Aujourd'hui, même l'État, il a du mal à les gérer. Parce que زمر راه استفقد اتساشي راكو 100 سنه كيونو خمس جامس دي الشضوه ولكن كذا رشاديست افين غرس واستفقد راه مي ويقال هذا المال داينين سي بور سا اي سون كابابل عندنا لاكسيون اما كان عندنا لاكسيون بوندون ما عندنا لاكسيون بوندون لاساسينا دو جمال بن اسماعيل هي راك قارن ماشي ذا نكوني لي فيديو استرغيقنت نثني في نغان نثني في الصرغ نثني دي بون ليسونس لي فيديو لات car vous pouvez m'attaquer en justice de toute façon je n'ai rien à foutre je recule devant rien الساقا راك قارن الدولة يقنغان جمال بن اسماعيل des histoires à dormir debout حتى la preuve سورة كاكي c'était en 2021 4 ans après نسولن directement à une guerre نسولن تاع القرة هذا نقارن ما سميتو كي ليطا الجيريا اتستعرف باللي يكزيستين مسا سروان اكي قارن كنا نعدي على الصدارت النظام البوليتيك داين نعدي روين نظام نافيد عيناني تاع لي فيديو ساعات فهمتي تسقلي فوالا سي ابروندو على سي alors c'est vrai il faut se poser des bonnes questions ترى la meilleure solution اللي قيم ندي تمورتيز n'existe pas لقد الحمد لله يا ربي فقنا كل لعب زرانا ندقر نظر ننسان la meilleure solution اللي قيمان امل الشم on ferme les portes ولاش امل الشم سي فيني قيم كان دما كيستخير مي بغا داك الشمون الساك بوبالا فوق الروي اكثر واحد فوالا دينا on va régler ton problème rapidement là-bas الحمد لله مازال لاني ممكن ندير قليعه لا ندير الحراش لا ندير الغواط لا نبارتو هاي ممكن بور فو والله لو كان نبنوا الحبسه جديد ها وي مسايوني ممكن ندا تعيشم durant toute votre vie sans débourser un centime وين ديك شمن بريدي بنندا فوالا هذه الا قد تكسق الروس باللي الجزائر دوبو avec ses hommes et ses femmes ولا شكون يزمر هذا زدي باري بريد أورورك يا كريم
عرقل شوالا. Non, je sais pas où commencer. Il y a tellement. Ah oui. On a Marat Soualet, Mac avec Amir DZ pendant le jugement. Elle était au café de Silqawa. Le canard, Stromé, Nasta qui m'ont bloqué. Le canard, je l'aurais parlé en kabyle, c'était mieux. C'est pas une coïncidence. Excel Blabessier, Amir Mazda. Le jour de jugement, c'est pas une coïncidence. C'est pour ça on appelle Que nos adversaires. C'est un complot, Rachad, avec le MAC, avec Rotaillon bien sûr, pour déstabiliser, pour insulter, dénigrer, accuser. Au point, ça n'a jamais été ça fait 52 ans, j'ai jamais entendu les consulats ou les ambassades, ils ont des problèmes, jamais. Fallait que Emir DZ, le MAC, rentre avec un micro, à Fallot. Même si tu as dit que tu as lu l'article, tu as lu, mais tu n'as pas dit que c'est toi qui es rentré au consul avec un micro. C'est un état. Fallait dire, il à Fallot et avec un micro. Pour piéger, soi-disant, le consulat. Mais tu ne l'as pas piégé. Le père, il t'a dit, on récupère tout. Elle s'est fait piéger. Attends, une fois que les relations vont reprendre avec la France, correctement, l'Algérie, ils vont mettre ces personnes-là en justice. On n'a pas le droit d'insulter un diplomate algérien sur le sol français. On n'a pas le droit. Le consulat du consulat, un gars du consulat qui s'est déplacé dans des bars, dans le Goubrid, il menace les gens. À langue, je comprends. Mais avec un micro à parce que t'en fais confiance, tu prononçais, etc., où il y avait des messages auparavant. Quand il y avait le contact avec Mourad Amiri. Ah oui, c'est pas de la rigolade. Il y a là, ça a joué en faveur de l'Algérie. Les autorités françaises, elles font de leur-même que c'est pas l'Algérie qui déstabilise les opposants à l'extérieur. Elles qui cherchent coûte pour déstabiliser la nation. Voilà. Ben oui, parce que ça a même Thaïdan, c'est une chmadoul ou min gharouk, c'est une Algérienne à une Kabyle. لاني قاعد يدير الحقن كريم لاني قاعد يدير الحقن دي جديدين الا قد سلني لا فيديو يا كيا سلت دم مليح الى انا ولديتي مزغنون باش تزرم شي با لا بور مانيبيولي لي بروبو نو شي لا بور دينونسي et tel qu'il est la vidéo sans manipulation sans rien parce que نكون نتخمم سي الدونجي قبل هادي الحق اسلته Si la Kabylie n'obtient pas satisfaction d'être un État, d'être une nation parmi d'autres à travers le monde, elle s'en donnera les moyens qui sont ceux... Et se donnera les moyens. Différents de la politique. Que nos adversaires se détrompent. Il y a une limite à tout. Un jour ou l'autre, si la Kabylie n'obtient pas satisfaction d'être un État, d'être une nation parmi d'autres à travers le monde, elle s'en donnera les moyens qui sont ceux différents. voilà, يروح هذي يكمل de passer à l'action يخمس يزرب باللي ولا ماك هناك دوطر مويا زعما مي لو ميساجي عدا اون سي تري بيان شي غاديين اوني با كون ارجعوا لا اش داود غير كوري لا فيديو نيضان bonjour.
لا سوري سور لي غاتو ارجو كان هادشي دافع فينا النظام ارجو كان دقيقه تبريسيت ها سرت ثنقارو ثاقاس نقاره هكيثي منوان تمثم في الليل نتا جاتي ديما سادي يدير الراو التقبايلي هذا مثل حاليا ما كنتش قال له راح نثن داك تحت ضرا وي هاش الفاس encore une fois. La Kabylie venait à proclamer son indépendance unilatérale. Cela voudrait dire que le droit à l'autodétermination, le référendum à l'autodétermination, va être désormais derrière nous. Il n'y aura plus de référendum, puisqu'il y aura proclamation d'indépendance. Que chacun prenne ses responsabilités. Dans ce cadre-là, j'appelle tous les citoyens kabyles à faire sien leur État. Il serait bon de constituer des comités, même secrets, surtout secrets pour le moment, dans tous les villages de Kabylie, dans toutes les villes. Si la او نقار خاطر زاطس باش ناضي تبع سي تمورث ميم دارير لوريدو او نقار هكيثي منوال يبغوا ضد الحرب تبغوا ضد القرار تمورث القضايال اورغانيزيفو هكيثي منوال زرا معشو ترى ما زمر ما تالي مسافر راه ليث ميك زريغ باللي امشي شو تيسار هذا تمورث des TikTok ou un président virtuel sans peuple, sans État, sans crédibilité surtout. Alors, les nathn di derwish nagi sa'a kagi di l'Europe ou gadni ou ma yitchangel la غنسل ara yekcmen la technique ou sidni غير بوريان مثلا يغور تجعل من يعطي بوريان. J'ai eu des informations, c'est pour ça. أثنشجعنا كل l'ambassade le consulat et ils vont pleurnicher là-bas باللي سمحنا نغلظ ندوذ الماك الاثنين كان هذيك الشمن pour gérer la situation en Kabylie dans tous les villages تستخدم الكريمة غفان مساكيث أثناء وندق بريد نسن et ils vont passer à l'action et une fois que c'est l'action تعدى il y aura pas de marche arrière تاقي يوث في السناف مستشيرا ثاقين ثلاثة يبغى غاستش يجعل لي va déstabiliser l'autorité, la haute sécurité de l'État, de faire un état de siège en Kabylie, d'envoyer l'armée, d'encercler la Kabylie, parce que M. Serwal a déclaré l'indépendance unilatérale. Après il va prendre des vidéos pour plaider au niveau des instances internationales. Voilà le colonialisme algérien شاري يخدم واقي سي تاع رونار يزرا شو يخدم يزرا شاد يقار voilà. Alors faites très attention. Le message est عدى ثورة خاص روح تشرود الكونسولا قاندين هذه برا ولاش باردون ولاش تغالي نار تمورس سي تيرميني ثلمير ثلمون كريم روح عيقما روح شنو دير لا فيديو باش دير ندير ميساجيني نهار سيني غير قبايل قسميت كيخلق الماكايين داش كنت ديفكا كنت ديفكيها même si t'as pas d'argent ساعتها لا تباكيت تجارة سورة خنوية كتموت داش دقي من أتخدم دي فيديو وأتخدم مسليني مي فرحة تاهي tu ne représentes pas تاني قلاقن أتخدم سحاب تودرين une vidéo sur TikTok tu ne représentes pas parce que voyez sa femme les quatre négomaks سعنا وكيت والله العظيم سعنا وكيت ديك فرنسا des commerces ils sont bien مثل فرحات un bar à 3 millions d'euros il a créé une usine des bouteilles de vin ça veut dire il a fait une marque de bouteilles de vin
سي يشم القبايل يفكايا وين كون وداك يتعجن تموت نا مارستينيت كابيل نتايا وكسيس لو مو كابيل tu vois la chanson اسمي ساكني سليمان عازم encore un peu Ramadan il l'a fait autant que bouteille de vin il a créé 4 bouteilles de vin il se faisait ça déjà dans son bar hein. Déjà والله مزرعة ساقي ما برون دي شوز ها j'ai tout à Mérochine j'ai la boîte noire je معك هذا ثاني مثل سلف كوالي مومو ياكي هذا نغالا كريمة طري مومو أزوف لك الزلف لون أزوف لك كاميروش لافاي يقدر شطح روح اكشي كمصاد الماك معدوب لوروبيل كمصاد بلان شوز مصاد الماك يمكن معاك تاتا تقليدي سيدات كيف دقيقة تشغل الفيستا تشغل الفيستا يا خاطر الفيستاني لما كيلسيغ تمسخ تشور ذي ذمن جو سي اوبليجي تصدق غادا لسال الفيستا تجديد راك تشينا مكانيك ماشي هذا ما كيس روح تروح عند النظام انتردي ما شفقايه وند ما كيس تلحو ايا اقلع جامي درافي وركرك ما وكش خساره غمكانيك tu es connu لو كان tu étais pas connu voilà mais كيغس الحق ouais tu es connu tout le monde connaît ton parcours ouais c'est ça que je comprends pas ديال يونس ينعمروش تشونجي الفيستا ايه بدلا الفيستا تمساخ ذي ذمان اين تهضر غير الريال اتاين السمانه قد يساول دا الكيرا بور لا كابيلي ام كوم اوطون كابيل جو اكسبتي كالكا كي مابلي لا غير كونتر مي فرير ça veut dire اتقبلوت عميروش اتيلي كوندامني à mort Non, c'est ça qu'il veut alors. Il veut te rendre. أضرح كنا أرجع وشلتي وكونداني أمور في مسا سروان حاشاكم. laisse tomber. Faut être con hein. Il sait pas que non, le fait mal de renvoyer le mec il est classé d'Irveran. يفهم كل شكاكيان. يسد زعما pour m'attaquer sur des bases vraiment non fondées. Celui-là qui a pas de cerveau. يقيم القرمات وما celui-là qui a un cerveau والله لا يروح. Ah oui. Pour moi, il n'y a que les autres, pas de cerveau, frère. Je dis, le mec, il est classé d'Hervé, Non, c'est que le problème, c'est une accusation. Qu'on soit classé d'Hervé, et tu auras les vidéos qui ont été mais il a mis des déclarations d'Hervé, et là, il n'y a ni taqbaylit, ni tarounit, ni aucune langue. Hein? On est des cons. Voilà, même si tu es Hervé, vous avez regardé des choses. Ah oui. أجوك أسنف كوالي واقي كابيل جو سوي كابيل هيا جو سوي كابيل كاع نزرد شاطيني ودير قمار إن شاء الله جو سوي كابيل زول فلاك الزول مساء ميروش الزول كريم d'ailleurs je vous tire chapeau les deux بثن مرتك Là, je vous tire chapeau, sincèrement. Je vous connaissais bien avant, pendant la période de Facebook. Vous êtes les deux Facebookers, pardon. Et je connais bien votre parcours. خاصو لما يتزوارت لم تتناغ ماكني en 2018, 2019, 2020 سمحي زعما ولا مازال تمن سمحي كان زعما ولا فولا كي كان ولا شو غير فكي كانت ميم با دقيقه كاسمين نو غاكو كريم احليل كريم سي با تسافوت ذلي ما كيستي دي تسالينا الغراس نتسالي اون فرونسو لي سينار البوليتيك كي وقتني داكور يي دو لا مانيبيولاسيون pour détruire Améroche, telle des 20, des 30, Asmisni Fak Karim, je vous ai utilisé après de Garakon, chapeau. Après, il y aura le dame de Kouli, il y aura le dégma, il a compris. C'est bon. C'est ça le plus important, comme la Wali. Eh ben, tant mieux, bien sûr, je suis kabyle, je vais te poser une question, voilà, qui crache le mag. Méroche, il crache le mag. Un macher, on fait une alliance. On a 4 bras, 2 cerveaux, salaire, les magasins qui a Méroche, c'est comme Tahir Jazair. En tout cas, les deux sont des Kabyles.
فوالا ثاني فيك هواليك يا جماعه. كريم ذا قبايلي، اميروش ذا قبايلي، سورتو اميروش est un grand chanteur kabyle. On s'arrange autant que Bailey d'Aran, tu vois, on s'arrange autant. فريد رحب الزول لك الله راه تستنى. Je le ferai, والله. كمل هواليك يا جماعه. Donc j'ai, si vous permettez de بيان سور يا جماعه والوري. poser par rapport à votre parcours, Méroche chanteur, voilà que صبغ même كاين تصبغ زيرو heureusement ces derniers temps صبغ même وهاد سين وكرن qui ont été importés bien sûr à partir de la Roumanie. وهاد سين وكرن دمشق كان زعما رانا كاكي pour la famille pour faire العائلة الكبيرة tout ça c'est tout va bien. قلنا كتير غادي باري Aubervilliers, les 4 chemins, c'est un petit bar, juste local, شركة وخوالتي. Je connais très bien les environs ici. Eh oui. J'espère que c'est notre petit. Voilà, eh ben tant mieux. Karim, je l'ai croisé pas mal de fois, que je l'ai croisé sur le parc de la Villette, quelque part, pas mal de fois, il testait des fois, il disait, surtout Mayeni, il triche bien, c'était le hashish, le qssar. Karim, je ne l'ai pas, comment dire, fréquenté physiquement. Tu vois, il نسات المكانيس نتوالي خذان ذي القهوة قد يقام الصباح هذا هو كيديرون هذي كيف ومام طون سوا دوبل اسبريسو اكسبريسو الناس القهوة ثما كانت مارشي فوالا دونك كاين سكو جو فولي دير لي كيسيون كو جامري بيان بوزي مثلا غاميروش سي بيان خاطر ميك ولكن الصبغة الجزائر في توت ان باركور également politique et idéologique exactement. Tâcher de disposer des questions par rapport à ces accords où ce n'est pas leur déjà, c'est personnel. Oui, c'est personnel, exactement. Ça costume, ça leur finit chaud, c'est pas. Pour c'est personnel, mais je les ai piégés. Je voulais faire une démonstration au Kabyle où ils sont plus extrémistes que ceux de 90. Tout simplement, et j'ai réussi mon coup. Et je savais que j'allais prendre, hein. Je savais que j'allais encaisser. Tant mieux. On n'est pas là pour rigoler quand même. Pourquoi pas? Tellement ça, Méroche, tellement c'est Karim. Donc, ce que je voulais dire, une question aussi pertinente, que je pense c'est pertinente aussi. Donc, le parcours unique, la première fois que tu as fait la rentrée en Algérie, tu as deux témoignages aussi importants. Smith Sobbaz, Zouane Smith Doulez, tu as été, tu as fait, tu as traversé une période difficile. Très difficile. Déjà, même dès la rentrée unique, déjà, ils t'ont passé dans un interrogatoire. Bien sûr, vous allez voir la sécurité militaire quelque part. T'as permis de faire ça, si je me rappelle bien. Deux autres témoignages. T'as été interrogé pas mal de fois. ذا شو صفغي ذا شو خدمة خاصو لما لا شونسون كيتخدم هذا سميت اللي وزرا كيسقرني كيديروا الماكينين سمحي خاطر لا كيسيون فهمات مولا شو غيليف مازمر هذاك دا ريبوندير مي كاينين en toute sincérité, il n'y a pas de mensonge avec Amérouche. Alors, à un moment donné, je voyais l'autorité algérienne, c'est des monstres, c'est des criminels. Ou là, qui a regardé là, attention, je fais pas le génie du monde. Ou là, comme ناخذ الوقت نقول هذيك الشمال. Mais اسمي توزير في اللي تسوات ذاكي les menaces de mort وقاعد الخدع. Qu'est-ce que j'ai fait? Je préfère de mourir chez moi, dans mon pays. Voilà, d'agi. Omnar le waqtni encore, c'est les propagandes, il existait le mouvement yagi, des mourtes de l'Qbayel. Attention, c'est après mon arrivée
que j'ai découvert que c'est de la foutaise, c'est du virtuel. Bon, معليش. Asmi, j'ai pris ma décision de rentrer en Algérie. Je suis rentré par l'Italie le 5 septembre 2021. Karwa Moagma, Asmi Oudar Alger, Oghal Haqar Imaniou. Ils m'ont reçu, mais d'une manière inimaginable, comme un prince. زريض ولاش دا شويه يخصنا كل période يساعدنا غادي للجزائر. Quand on m'appelle pas pour me poser des questions. On m'appelle pour me demander si j'ai besoin de quoi que ce soit. Moi, j'ai posé des questions par rapport au rapport Tchigane Ouigadagi, par rapport à mes chansons, à mes propos d'avant, etc. Nana qui peu après. L'Algérie est un pays démocratique. Tu t'es exprimé, تغلط دير هكذا وكذا الحمد لله ثورة ميدوكا ثقي تمورثي مولانيك tu es le bienvenu, on parle même plus de ça. Car moi c'était comme ça. Mais après à l'intérieur au niveau de la police, je l'ai dit, j'assume mes responsabilités, il y avait un autre clan qui a tout fait pour me faire tomber. Au niveau de la police, il y avait un clan que la police algérienne d'élite, mais il y avait un clan qui a tout fait pour déstabiliser mon arrivée en Algérie, tout ce que j'ai vécu, ils ont tout fait pour me faire tomber. Alors, un mandat d'arrêt, et le mandat d'arrêt, car moi, j'étais informé par quelqu'un, bien avant qu'on le mette en place, et l'interdiction de quitter le territoire. J'ai pris le risque, la Tunisie, ça c'est une semaine de la Tunisie, توحبسا ام طبول بوني تسلمنا تاع الكوميساريا تاع النبا سي لا تو سوا ترانسفيري اون بريزون ناس لو كان القيمه هذا كي 20 طون قرار اول جو فو لا بريزونس دو تال بيرسون ابري اون بو بارلي اي القيمه كون غاردا بي جو مون فو سان كرات تيزيت دينا ادينا ذنكي كنا غنبوندين ازرا تكشمض كان لا سيلول لي داي تموض لكن والله جيتي على زعما كنقول لوتيل 5 ايطوال اللي باسكو شوي كوراجو ديبي لاج دو 16 ans ديال الكومبا لا جي ريان ما فوت جو دور بار تير ou pas mes convictions avant tout نفرات دينا نفرات ايفن دوك صح خمنيه دوسي مون كلاسي نيميرو دو ماك باش كنا نروح حاس 20 ans alors c'est tombé sur eux وقاعد تيخدمن اذن اثنين قال لنا ساقي الحبس ماشي اذنك باسكو تفض حد السواع تفض حد الفطر يخدمن اثنين ربي دي شغل نسن نكيني وغالا لو بلو نورمالمون دو موند افيك لانترديكسيون افيك لو موند داري او ليغ دال لافيون حاجه اجما جو بو مبيرميت دو دير امشي بور ما الا مدن تحرق نديت فلوك نحرق هذا لافيون دير لافيون يدو غالا لو بلو نورمالمون دو موند غراس او زون غراس يوراو تفاميلتي قال ندير بوفوار ارسا ارسكا فوالا اجما جيسبر كو جتي بيان ريبوندو Merci Katas, super, non, super. Je voudrais donner une autre question, voir ton parcours, déjà que je me suis aussi voir la chanson engagée, tu as été un chanteur engagé, vraiment engagé. Toujours, oui. Donc, je voudrais donner comme question, tu viens de mentionner le mot sourire, sourire dans le français. مازال مرات تفهم داك كياس يا اخي نيض افون توكسك او باسبور الجزائري مي كومون كتا في pour monter dans un avion qui vers l'Europe ou bien la France. L'État algérien a pris la décision, les vrais responsables, ils ont pris la décision. Amirouche, c'est pas un bonhomme qui va être derrière les barreaux. Amirouche, il doit repartir tranquillement et de revoir ses enfants. Au l'air de l'avion, sans aucun problème. Vivent les hommes, tout simplement, ils gagnent le في الحق. C'est pour ça au jour d'aujourd'hui, وزمير غير غاين ولا تولي وين سنا وزمير غير دوكتا دي لي سيرفيسنا ناخدي البوفوار الجيريان جي با لو دروا سا تيرور نك ماشي حاشاك ماشي دا غيولي تسنديد بارداس نو او منا بلي الجيري لي سور لا بون فوا وي قال لك تخنا ساكي ثمور كرهن تم حقرانيت كرهن هذا حقرني وين اي فيرم لي يو سور بوكو دو شوز
D'accord? Le développement du pays et l'union de l'unité nationale pour tout le monde, chaque Algérien, et doit se respecter autant qu'Algérien, autant que patriote. J'ai un dernier mot, si vous permettez. Bien sûr, il Dernier mot, voilà, ont toute liberté d'expression et de déplacement en Kabylie, en Algérie, partout. C'est la liberté totale. والله هاجمة سوراويو ارما جامي ني غاك ديموندي un mot mal placé اسميك شما le regard que j'avais sur l'état algérien نكينين دماغ قرات مقولاس قرات وكذا كيفاش تهضر نقارن سيدي موت وهذا سي لا crème de l'Algérie qui tient le pouvoir, c'est la crème de l'Algérie, je le dis même si on m'insulte je n'ai rien à foutre parce que ma conscience va pas me permettre de dire du n'importe quoi ou d'accuser les gens ou d'inventer du n'importe quoi, non monsieur, la logique elle est là. اسميك شما نعاك طابي روج ما إلا يونت خدمتي بركاني نوكيل. Dernière question, كان تم في طرف كان ثانية. Selon Koni, c'est la semaine où les KDS, voir qu'on est tous dans le même panier. Moi, je suis KDS, on est tous KDS. Et c'est là le Koni dit, oui, le Makagi, on va devenir quoi? Alors, l'avion tâche et l'entière. Non, non, mais il faut faire des bonnes analyses. Dans quel pays où l'indépendance de la Kabylie est rejetée par tout le monde, il n'a pas un seul militant. Je le confirme. À l'époque, les lives de Facebook, il a 1% de la Kabylie. Aujourd'hui, même 1% il ne récupère vide. Même 1% les alentours de le battle. Alors, c'est un président virtuel. C'est un président son peuple et son patrie. Alors, il est en train de tout faire pour provoquer l'État algérien. Il est arrivé à la phase finale. وليش دا شوي دا سيقيمن يدي وغالتصاد ساعة à partir du 15 matin. Dans les vidéos les plus dangereuses, il dit que pendant des années je suis pacifique et à une vitesse supérieure, c'est carrément des déclarations de guerre et d'Ikhdem. Il a ouï الدنيا لسولش حاشا تلايوت الحاجة أمن الشملة كي تخدم كي le pardon يتخدم l'Algérie يزمر je parle, je sais de quoi je parle, avec certaines personnes, elles vont manipuler nous sommes sécurité l'un de la Kabylie ou scénario certitude scénario politique, un dérapage, tout simplement. La deuxième des choses, il veut provoquer l'État algérien pour faire un état de siège en Kabylie, de circuit de la Kabylie, après la déclaration officielle pour l'indépendance unilatérale, يجعل وقاعد يطفن l'État algérien يقال لي سيرفيس دو سيكوريتي حسبيت نسي دي زانيمو من نتا الور تاك اور تضرو تاكي اور تنتج هذاك الشمل وقاعد pour perturber parce qu'ils sont capables de demander soi-disant l'afo des excuses نتاخرين ما كيوكل هذاك الشمل pour perturber la Kabylie pour son existence. Voilà, Agma. Merci pour toutes les réponses, Agma. Mais Roche, moi, je reste à l'écoute. Je vais suivre après le live. Le live est merci, Agma. C'est la première fois que tu le bienvenue. Chapeau bas. Karim, donc on va laisser la parole à Karim. Je reste à l'écoute. C'est un micro. Merci, كان à l'écoute. باكا كي ديوالي ولا بريمير فريم. كان ديزا دازو في اللاج. Je vais laisser la parole. Alors Karim, روح كريم أول غورك après كديزا. زلف الأول نزل كريم نزل Zula Kadizet. Alors كذا ميكروين كديزا يهضر كريم. Non, laisse-le. Ah, mais Roche, comme je suis depuis tout à l'heure avec toi. راح كديزا دي أول غورك. لا تعبير لوجيكمون في مالا كاينين لي جون مثلا اللايف دي كيسيون لي توجور تعاودن بور لا بليبار ما تحتاجيني او تقارن هي واش يتفهمسي المارك واش يتقلب من لا فيست في مالا اسكو فوالا تقيم ديال المارك اسكون تعليم ديالنا افين في مالا يعني العقليه لا شنو تخميم. Non, parce que déjà, ils ont le son sanguin. C'est une question que tu m'as posée. Ils ont cet esprit criminel.
بغانا نقيما نمثل سن كاين قارنا نغاكو عاودي تقرا راه ستورميت موشا صوتي اللايف انا مثل كونسومبل نكورت متات غير افين افيكاد الزغور لي زيميرات اي الزغور المخزن لي سيونيست سقوم الزوغه مي خارفين لا روماني وكيدي خارفين لا روماني بور سي بويسونس étrangères فوالا ايماجينا كما دينا غير البوال اكدينا نبوال حقر بالي باستريلور ايماجين توا مازال يدي الماك الوالي سو جور دو ديكلاراسيون تريد تعدغ لي فيديو اورغانيزيفو دي كوميتي ديسكريتمون اكسيتيرا انا غير ماليو heureusement je suis le premier à l'avoir dit plein de Kabyles algériens qui m'ont reproché ça ماشي كان لي ماكيست اي غرد النض الموفمون هكي دار براب je suis le premier à l'avoir dit avant l'état algérien né d'un mouvement هكي c'est un mouvement terroriste psychologique et moral j'ai bien précisé, ça je te parle au début 2021, bien avant, bien avant, j'ai averti les gens, faites très attention. Ouais. Oui. Je préfère celui qui est de Mac. Moi je sais à qui je parle. زرام كل هضره وانا تيروح لك كيني خضايا مي ديك ماشي الهضره تفقد بالك اولا كاين بليزيور فوا يتسالينا كاين شي با دو ماك mais je sais il y en a beaucoup ils défendent le MAC والتقر تحية الجزائري كي beaucoup exactement. Oui, non, c'est une stratégie, نهضر ديجا في 3 مليار دو فوا، سي اون استراتيجي باش تفك ضوال، نكاين شحال يتسوى غير مثلا غير هذيك خدمنا وكل لايف، d'éviter tout dialogue, tout débat. On n'a pas le droit, si on se sent vraiment patriote, algérien patriote, on aime ses frères, on n'a pas le droit de débattre avec eux. Il faut leur fermer les portes définitivement. Mais si on leur donne la parole, on est complice à 50%. Parce que, سمحي كديجات، سمحي تفكا، ما تصاوبين بلاتفورم امثاقي. ما سمحي كتفكا، ما تصاوبين بلاتفورم امثاقي. Assez de salaire pour débattre avec lui. Ne me dis pas que tu es contre. Tu n'es pas contre. Tu n'es pas contre, فين غارس. Parce que tu lui as laissé de l'espace pour transmettre son message. Ne pense pas qu'à ta petite personne. Pense à tes frères qui vont l'écouter. ترى ما تسالي يون حاشا كذا الزكرا دير رقم الربحة تافات وين يلها خاص ادير رقم وموا الغاشيه دوك هذا نجبدني ما سنا في الموفمون هاكي مي ما دات تسالي يون اكي تشدوا والي سنه ديال مسلاي هادي ريكوبيري كما كدي تموت رون توا بوز توا دي بون كيستيون كما كدي تموت يزمر هادي غادي يدير لا يفا يطر دون سو موفمون مي ماش نغلقوك في بورا ورساينا راه ندادم مسلايين الغرس نسان 5 بيرسون سي تيرميني ça fait partie du combat قلا غادي الكيرا et cette guerre on doit l'assumer tous ensemble j'ai pas le droit اما كيظل كينولي dans un live زاد خدم دراشن لي ماكاك خمن دراشن pour parler avec moi ني غاشن دنا non je partage pas le dialogue أقدر البراب سي ما بوزيسيون الشهية هوايا وين راجبها الحال غادي يثقروا صالحيا كون هدر غير أقدر البراب وراه قال غير أقدر البراب زي امبوسيبل أول غورك Ah oui. Mais c'est ça le problème. Le problème, c'est que je préfère que يروح يون face à face. Moi je sais على ما بدا كم كان هضر يدس كي يروح يون. شو بوكا عندي هذه خميون ضار ذا صدير ما تشا لافير هذا كان يدوار ذا ما تشا لافير هذا كان يدوار ذا. با تاتو كومبري. سيتي كوم صح هذه قيمة الماس. تاتو كومبري. هذا شو ما كان قيمة الماس يخدم السلوب. فهمتي ولا؟ لا صديرة فوالا ميدا عندك هذا في البيس كان البيسي ساعة كان يتويس فوالا عندي لا الكونفور
لا الكونفور كان يدو كان خاطر كي شتي كوم سا علنا الحون دو بيوس هذه مقرون يسال الكونفور العلاف انا يركب اساكي عميروش اساكي كيني اكديني غير شوز ولا غاساكي سي انكرويابل ولا غاساكي سوفان داساكي يوث الهضره ماشي اللي ما كاينش يزيد سوفان عميروش سوفان يوث الهضره غاساكي ناشي دو بلان لايف اشو سكيرا بوين يخدم الدرابو الجزائر ديريير لوي صار راشديست اوه المواقي تدير الحكومه الجزائريه تستخدم الحكومه راه تستخدم محسوب يعني اللي بلوس اكثر من الماك يقارن اي سون دونجورو اتونسيون سي دي راشديست المواقي حامي سكيت كذا سكيت دوني لايف كذا يكرو فازين سكيت تبعضها والله ما تبعض نو سي بارطاجي دي لايف الور اكزاكتومون بعد تصلى ميروش صافي دير فوالا سي دي جون يعني فوالا سيتي كوم سا اساكي باسكو كاين خدمات اللايف اساكي خدمات اللايف في اللايفات ميروش كاثن ديال الجزائر صافي سون با ديما كيسمع على كاثن صباح ديال الجزائر. J'ai commencé mon live, je te jure, mais j'ai commencé mon live. Attends, là, tu lis dans mes pensées. J'ai commencé le live avec ça. Là, je te dis, سمحي كان زماوات النير بالليل. كان لايفات كيلكو نو يغادي تلعب روح عند الدين لي لايف اساكي اي قارن فوالا سكيرا بوين يخدم الدرابو الجزائر يخدم ناس اكزاكتومون اللي هذه كاينات هذيك الحكومه الجزائر اللي لا جوست بور ناس اللي زنزات باثنيس سيدي رشاد ديس اتونسيون سي لعيبه هذيك اتونسيون سكيرا بوين يخدم الدرابو الجزائر سي فريمون سي انكرويابل سي فريمون ولا سي دي جون écoute celui-là qui met pas le drapeau d'Algérie il est quoi سمحي يا كريم سمحي يا كريم non juste à Améroche les gens qui mettent le drapeau d'Algérie à mettre de leur profil à mettre quand ils font des lives nous personnellement c'est une fierté déjà d'une et après les gens qui disent Rachad, tu le trouves pas sur TikTok, Rachad. Rachad, il est très malin. Rachad, il est dans le il travaille en sous-marin. Rachad, il fait pas des lives à des arguments. Ils font tous, il n'y a que le Mac qui argumente dans des lives. سمحي كان كريم يا جماعه tout à fait كريم je suis d'accord avec vous صحيح logiquement si je prends justement quelqu'un plusieurs fois ayna كوي خدمه il y a ceux qui m'ont traité il y a pas longtemps que je travaille pour le Mac ثوري مذناقي من سنيثن قنزر ذنوين خاص مام اور لايف معليش c'est quoi le but à خاطر الساقي on n'a pas le droit ندفع كوسيت الماس le danger il s'approche le danger اتمورتن الجزائر on est tous concernés الساقاتي اللي كان غاكا d'accuser quelqu'un qui fait partie du Rachad c'est une accusation vraiment gratuite balak c'est un coup de jalousie parce que خاطر même le live d'avant-hier je l'ai dit les deux maladies les plus dangereuses pour la Kabylie la jalousie أو النحاس لا جالوزي تفلق الدونيت ما تخدم شيني اللايف ميو كو لوطر ازكانا كي ديركم attends toi quelque chose il fait pas passer ses désirs personnels de côté il y a la vie il y a la vie de mes frères et sœurs en Algérie qui est en train de souffrir on sait jamais ce qui peut arriver d'une seconde à une autre parce qu'en 90 Smith Tardaq comme ça personne s'attendait à cette révolution. D'accord. Alors aujourd'hui, شوكا مادي مذا النسنا ولا ما في غاش هذا الدنيا وشوك غرام يون ادي يروح بور دير à quelqu'un tu es un rachadiste non ça se dit pas اميروش صحيح كاين يا اميروش كاين شي بالما كيمديرونج اميروش المهم كاين الماك اللي يدير بحال كل ميم لا كابيليه تيديوي كولس 99% mais la dépendance jamais تيلي اميروش كما parce que le combat actuellement اميروش il est contre les Kabyles mais سمعت الحق الكومبا contre الحكومه je te garantis اميروش c'est une question de 24 heures اميروش
والله باقي ماشي دوماكست. نو دي تمور دي تمور دي تمور دي تمور الكومباي كي الصح هذيك جيستي اكتيرمون اثنا ساكي لي كاتالون ساكي لا لي زون كالي تو مي بيت الحق الصح ديالنا خسران. وستيلي انا لانديبوندونس ولا سي ان موفمون. ولا شنو فاهم سي البروبليم سي دي جون لا كاثنك قارن سوا تيري الماكيست سوا واش كثريت مولتك نو سي با بوسيبل تي با فوار لي دو. Exactement, là je suis d'accord avec toi. Tu peux pas voir les deux. Qui s'inquiètent. Mais je ne compte pas ces gens-là qui n'américains. Je ne compte pas le maquin qui n'américain. Non, c'est أكاديزات ويقادي قارن كي سون كونتر جريد أكن يبغوثي لي ليطا الجيريا أكن تبغوثي لي تلعنا غاديريت نكون جو ساك يا دي شوز ونصفر حالة ذي تمورث. On est bien d'accord. Mais une chose est sûre, la période d'Amthaki, c'est la période la plus difficile pour tous les Algériens. Je ne prends pas en considération les délires, les fantasmes de Massa Saroual. Je regarde tout ce qui est autour, qui cherche par tous les moyens à créer un conflit intérieur pour intervenir, de faire de l'Algérie la deuxième Libye. C'est ça qu'il faut voir. Alors, Ouigad Segui qui soutient soi-disant qui disent qu'on n'est pas du MAC, qui s'attaquent à l'État algérien, à l'armée algérienne, moi je les considère pas comme algériens, je les considère comme des maquistes, non, pire que les maquistes. Voilà, c'est ça. اسمي ذكر الحراكيس كرند صغالي لونسيان سيستيم فامض لونسيان سيستيم كلا كل بنات كل ما فينا يقول وذكر ماشي الماكي كسارين 20 نو الشعب الجزائري سي كونتي ولايه يذكر شو كاينه بغات تذكر الخصاص ديال الجزائريين تذكرنوك مي سي لوجيك سي تو في لوجيك سا سباس دون تو لي بيي دو موند سي كوم سا. Exactement. Quel est l'Algérien qui va accepter la division? C'est ça le truc. C'est comme ça que pour l'instant, on a un seul combat. C'était comme le combat. Après, c'est autre chose. Là, on peut pas construire un pays en 2 ans, 3 ans. C'est déjà, depuis l'arrivée d'Abdelmajid Tebboune, depuis l'arrivée d'Abdelmajid Tebboune et toute l'équipe, خاطر وكلنا كل قدر سجيهنا ثمور تبدل شوطاس. ما ثمور تبدل شوطاس. Il a pris vraiment, on a rattrapé les 20 ans de Bouteflika et 15 سنة نتربربت. Vraiment bravo. Bravo, je les félicite. Alors, aujourd'hui, on aime le pouvoir, non, on ne l'aime pas, mais la priorité c'est quoi? C'est la patrie. C'est la patrie. Ne me trouve pas le prétexte, il y a ça, il y a des problèmes, il y a ça. Non, tu regardes, c'est des prétextes. C'est qu'on travaille pour une autre organisation. On travaille pour une autre organisation. كي سنيغيون سليد كان مليح برسك غوالي وشبرون. روح وشبرون. ولد شبرون. ناسيون أزكى. لو كان المخزن هذه يوث الجيرات تطرد كونتر الجيرات وذا المخزن وذا لي زيميرات وذا لي سيونيست. Toi qui contractuellement l'État algérien, les services de sécurité, etc. Mokoda تدوض. J'en suis sûr تدوض أقول الماك. كارا تدوض أقول الماك. إمرنا تفهم سود من نظنا الديني ما كوني نسعنف وكذا كذا القبائل من كوني إلى قندو يلسن. تولا العابم كي تولا Ah non. On n'a pas le droit aujourd'hui de parler comme avant. On n'a pas le droit. On avance. Le danger s'approche, le danger, on doit le bloquer tous ensemble. Après tenir à cap des aides, chacun fait ses lives. Un exemple, que je combats le mag. عندك ايش شبرون؟ Petite femme, t'as tu as de ton devoir aussi, tu vas combattre les traites, la rachat. Chacun fait ses lives
Mais quelqu'un qui accuse Wayot, il met dans le drapeau d'Algérie. Ah, c'est une fierté le drapeau d'Algérie. Déjà, c'est Zay, quand tu le portes, déjà il est lourd. C'est pas. Après, il faut laisser parler les gens, là, tu t'en Mais كاين كلمة بوليتيك وركثار هذيك ما خاص يغلظي parce que غار je sais que c'est une période très dangereuse. Hein, on doit assumer notre détermination pour notre patrie. On n'a pas le droit à l'erreur. خاص ظل مضية خاص نضف اللي داعجب السماح سي الجهة سمح سي الجهة باسكو ماشي الفشيري شقان تامورت دات مثلنا ويقادني كيزون ريان دي يزون با في دو بوليتيك ورد فيغنا روبري تقلبنا رومنسن تقلبنا ضرب بن دريانسن هذا عيشن ور نكيونا ديلي ذاكي ديلي ترونجي يسي ميم باسكو سباس دي تمورت ادي ساك دي يخدم لي لوسون دو مورال في تمورت الا الها شي طاح القدر ودن النار ثمورت 100% تلها مي يا لو مونك تدعوذا مي ثورا ذا الوقت اللي تقمتني تابحمت تهمتني العالي pour combattre les vrais ennemis كما الاولي يعطيك الصحة. عامر سمح لي كان قادر ريكيبيري كيلكان دي جيرجونس اما زال لايك دونك 15 مينوت ان دو على اليوم. يا با دو سوسي كما راه لي تالي صحيح. انوالي قمتنا اليوم 69 وشبروني يروحوا شبروني راح يرولنا يا خمد الله دوموند ساليد يا يرول مثلا سي بون ليرا اقلا كذا هو الورك هي راه واحد سيتي جوست شي مونتي جوست بور ريبوندر بور كا دونك دو ان ازلت لوني مره سمحتي لي انايا ثونا دونك بور ريبوندر كا ولي الاسلم Alors, pour répondre à Kai, le remercie aussi à Fainidina. En fait, moi, j'aime l'Algérie. Je l'aime profondément et c'est pas pour avoir de l'argent. N'arrête de payer, n'arrête de propre les autorités ne me connaissent même pas. Alors, si il y a des nationalistes en Algérie, c'est juste parce qu'ils ont le sang des Algériens. Exact. Parce que nous on touche pas de l'argent quand on fait ça. Que l'on soit rachète, que l'on soit les terreaux, que l'on soit quoi que ce soit, ce qu'on fait, on le fait par amour et par conviction et par conscience aussi. On le fait pas pour avoir de l'argent ou pour déstabiliser un pays, n'a créé des problèmes pour autrui. On défend notre Algérie. Et surtout pour ne pas donner de la force aux puissances étrangères, c'est très important. Parce que oui, regarde, que j'ai déjà fait. Comme là où elle est سوف غير مليحين دغيا غنقيم انا الله ما وعاد صحيح خلال شوالات نخدمها ما فوق عرفني دوغالا جوست غير دينا بلي كوني ستيزدايري ما ذاك نحمل الجزائر نحمل تسمتيش كاك نحمل ثايمات سنه ونصارج غير ما فكي ونصارج غير يتفكي ما وكلا تحملها حملها حتى خاطر ديما حملها حتى خاطر فكيتي ضرب بها حمل غير الجزائر خاطر لولا الجزائر جو بورت لو سون دي الجيريان que ce soit les miss وجا ضارمينا ميسو حاركينا ماشي ميسو حاركي هذه اللي فلان peu importe j'ai la nationalité algérienne je la défends à tout prix même si il a قادر في هذا الحاجه هو كنا غاك ويدي حقرنا ويدي كرهنا الجزائر كي جو سوي لا ترفنا après si le président الوهمي يا غينيا PMU il a lancé un appel et وكان داخل la mobilisation داخل les problèmes الجزائر نغادي نخدم شوال كيني j'attends juste l'ordre de mon président monsieur Abdelmajid Tebboune moindre geste de sa part je suis là très bien. صحيتو يعطيكم الصحة. Merci pour ta présence. Merci pour ta participation mon frère. صحيتك كريم صحيتك على كورنا باك تودي لهذاك. صحيت ميرسي كان غالر كيما تنا ليون 69 اليوم 69 الزول فلاك الدي ميكرو يمكن اي الدي الزول فلاك الزول الاول لا راه عمروش تسوي شاك لايف تسوي جام بيان لي لافي تخدمات تهضروا العاليه كي درت نسقاو نزورها كاين بكايد اونشونتي الله يسلمك مودد انا خويا تموسني الخير تموسني الخير كني دارونا
جوج النعبوس نفسمول. Exactement. والله ولي عمي يموت الله جد 18 ans يتنغال. ما صرت اللي تهز مرتي ربي جايه. Ouais. Voilà. Et ben, Amé, il est dedans, il est 13 martyrs. لكن يتقرض on va pas lâcher تا موالتنا غنتحبس تا موالتنا. مهما كان الحال الى الخصاص الى كلش ان شاء الله غادي دي سبور توجور. تنمرتي كيما الخصاص إلا un peu partout dans le monde. La France aujourd'hui, لاشي مساكي تتسنسي لي بوبيل. La première puissance mondiale, les États-Unis, الغاشية تتسنسي لي بوبيل. الغاشية كان ندي برا. الغاشو سينارا لي لوجمون. الور عاد الجزائر كيض اللي مسكين تسقواس مي دكر دي العيف. تسقواس مي دكر دي العيف. الور laissez les gens travailler tranquillement. وقاعد يخدم نسقول وقاعد يحمل انت مورت il faut les laisser travailler tranquillement on n'a pas le droit de leur dire quoi que ce soit voilà tout simplement إلا الخصاص من الحمد لله ولي اللي راه الخصاص من فرنسا ولي اللي راه الخصاص من امريكا لكن يبغوا يلي الخصاص الغاشين ولا قالنا راه برا ولا تتسرنا راه توفيق ديون ديال الجزائر تتسر جامي jamais مقرادي ولا يطالب ذوك بريد. Essayez avec venir Lyon 69 aujourd'hui à Paris, à la Courneuve, devant Montpellier, hein, comme j'habite au rez-de-chaussée, je suis à 2 mètres de la route. Il y a eu une marche aujourd'hui, mais vous serez rare, mais comment je dois te l'expliquer, une marche des gens bizarres. Tu comprends qu'est-ce que je veux dire? Je comprends. Wallah, il y a eu plus de 3000 personnes. Et le seul truc que j'ai bien observé, qu'ils ont soutenu la Palestine. Même si c'était des trucs, mais je vais t'expliquer, le MAC, tu vas comprendre, hein. Le MAC, il a soutenu avec le drapeau des gays. Vous êtes d'accord? Femme. Voilà. Pourquoi le MAC n'est pas venu l'année dernière? Pourquoi le MAC n'est pas venu aussi cette année? Parce que même les homosexuels, ils soutiennent la Palestine, ils ont marché avec le drapeau de la Palestine, mais c'est incroyable. Aujourd'hui, j'ai fait une vidéo de 10 minutes, il y a eu plus de 3000 personnes. Plus de 3000 personnes qui ont manifesté. T'as vu, la France les autorise, bon. Mais le seul truc que j'ai remarqué, c'était les drapeaux de la Palestine. Et c'est là que j'ai capté, je dis, ah d'accord. C'est pour ça qu'il n'y a pas les MAC. Parce que le MAC, il s'est produit comme toutes les marches. Mais comme les gays, aujourd'hui, ils ont soulevé les drapeaux de la Palestine et encouragé pour que la marche du 12 juin, le MAC était seul. أسنف كواليك مثلا جو سوي كابيل ما كيقبع ديني ما كيزدي وجدد. رواس لا ميروش سلميت نوان سلميت كريم tout le monde. J'ai une autre question et peut-être la dernière avant d'y aller faire un tour pour acheter quelque chose à manger avec ma famille. C'est normal. استجمرتي. D'après ton parcours en Algérie, à Meroche, tu as fait quelque chose qui est très important. Donc, un sondage pour savoir est-ce la Kabylie vote oui ou non pour l'indépendance. Et après, ça n'a pas marché quelque part, mais sauf que peut-être le MAC n'existe plus en Kabylie, bien sûr. Et la question est la suivante. Est-ce qu'on peut faire ainsi en France ou au sein de l'Europe tout entière, faisons un sondage ou un statistique entre Algériens, voir que la diaspora algérienne, je crois qu'elle est plus forte que celle de la Kabylie en France. Vaguement, la question est, on dirait que tu l'es dans mes pensées. Il y a un grand événement qui se prépare, hein, en présence des chaînes de télévision, de tous les Algériens, quelque chose vraiment d'historique, quelque chose qui va rester dans l'histoire. Et c'est pour bientôt, sans que je rentre dans les détails, il va y avoir même un procès d'Ina Anzar Madnikouni.
يقضل من مدن كل يدير برابن نغدن وثني لينا تعقل فض مركزيس tout est prêt, les dossiers sont prêts, les vidéos ils sont là, leurs attaques ils sont là, leurs menaces de mort contre nous, y a pas que moi, hein, d'accord, خاصك نبدأ واحد par la suite. Voyons, depuis tout à l'heure il te demande, mais va d'y aller, hein. Je le fais monter. Fais-le monter, oui. Voilà, Agma, alors tu lis dans mes pensées, tout est prêt, c'est pour bientôt. اسمح طلع هذا عقلني وكسل معليش. معليش يا جماعه روح دي ثالوث. جاكم لهنا. ثورة ولا وراك. Voilà le premier terroriste. ده bien sûr زعما روح dans la justice tu le prouves si je suis أين تقرضك. Mais c'est quoi son... ولا زرنا ذاق جونيزيا قزقل والله عرج الصافي احقر برج الصافي ما يديش كاع كاين كومونتيرني ساليد ميم با بونجور ميم با ازول ديريكتومون صنعوا لو كومبورتمون شنو اللي سويفي عميروش خاطي هناك زول عميروش ساليد عميروش ترى مي ديفين دا ماكيس شوف تجعل ميم با دي والي اللايف il aura même pas cette chance dégage. Je l'ai bloqué direct, je l'ai bloqué, te casse pas la tête. ده كراكينا وليد كراكينا وقاعد قسم الثكاوى انا نهضر يدسلنا. Tu vois, en plus, j'ai regardé en plus ton profil, j'ai regardé. Enfin, qu'est-ce que tu soulèves, hein? ouais. Mais j'ai été de Farhat Mazda. الوقت ليه اكيد الله شان باش تسلنا دونجسترين اونجستري تاين تبغى انك تونجستري كون كاينين والحرشه غالبا كون je suis né à 4h moins 5 du matin alors c'est pas pour rien والله العظيم ديريك سري دي نيسون سي ماركي رولا غاز دير ربي في 4 الصباح alors الزمير مالا فوالا روح معطوب روح اسلم وين اسلم ميروش اسلمك شويه لاباس ولا بخير زرا تقسي طاقيه معطوب احقر باقمة اسمي مزية ما متقلال هكاك ديوان جيتي بوتي 14 ans 15 ans اسيني غاو تيتوا كلو ولا غاز دير ربي في 4 الصباح اي باكروا مو سميت خما مون بريمي اكستري دي ليسونس تسوالها كتقرا وفيه 3h55 صافي لي دنا صح. C'est pour ça qu'ils ne veulent pas t'oublier. مازال تحسسنا كي لي ميوزيك يا عميروش. obligé, ils sont condamnés à vie. obligé اللي ما كيصص تحس يا عميروش. ذا ميديكامون. غوركا ولا معطوب غوركا ولا كما. والله كاين والله اوني ودينا غتتردى فورماسيون بهذاك المزران بهذاك عقلي ديال نيطون ياكي تلا يوث ليطا يوث الرويوم ديجا نتا يتناديهم باتي سوكسن اللي ما كيستطيعوا نغرس تشرو نغرس ما كيتفهم فين كاينين تشرو بارتو في كاسنا لا من الطوال نغرس ولا ما بدي غاش الناس داك ستينونت بس كي غاتلي غتفرو يا نكوني القبايل ماشي نكوني تفرا اتولي اطوحهم تشرو ايوابا تاقي بغاتي استاديق ولا في سوكسن بس هذا ماشي معطوب ايدنا نبوات ثورة بار اكزومبل ايديني ان اكزومبل ايديني ولا سقلينا اللايف نلماك بوندون 2 heures ايديني غا شود الناني راه بلا ماش على بورطا بلا ما زريختن سي توجور لي ميم بارول كي سي ريبيت نغنور le renard 128 jeunes, le renard 63 497 وقال وريث بوين باسكو يا مون بير هذا هو مرسال السرغنا نودي مديرين شعب تمسلا كابيلي نغان جمال بن اسماعيل هاتنيه لي بروبو هاتنيه لي زارغيمون كي زيتيليز دوبي 2021 à ce jour les mêmes t'as pas besoin d'écouter leur live اكنا بدون كاس لي زاكوزاسيون كونتر لو بوفوار الجيريان اما كن ذيني لان ميضراكو خسراكي نغنا ماطوب ليطا الجينات نغا ماطوب شو اسمت كان اسمها دي فضح العار نون
اسمع دي في حلار ولا في معطوف باسكو جي با الدروا سانسيرمون اسمع دي في حلار ولا في معطوف هذا عندها في الدومه شو سمت كان شو سمت الحمد لله يا ربي تفرثالوف سيتو فوالا لي ما راح نولي لايف لي ماروكان نيني ذاك نتقنو هضره الصراب هي حق الباس هضره الصراب خيري واسي يا راه سيك البروبليم هضر نستمسلايت كي ميتريز ميم با والسناره ميم با جوست باش هذوث لابروس ثلاثنا نصبح حتى مديت برونو روتايور سي لو مينيستر دو لانتيريور فرونسي جو ريسبكت كوم جو ريسبكت لو بيي داكاي جو ريسبكت لي لوا دو سا ريبوبليك je suis obligé je vis sur le sol français la moindre des choses je respecte ce pays là qui m'a donné une chance d'exister et voilà tout simplement mais pas au point هذا حد دماغ لا بروس هذا سيني غير برونو روتايو اجيك صفر يصبضني هو جامي لك اسمي السنيالين ديرنيرمون سندبوني جي نسوق خام وحقر بالك هذيا يحمل دي باغان كاع وكذا لي بوليسي ناس كنا وندير هذه الحاجه هضرت لها لا بوليس دي فرونتيير نورمالمون زعما غايش كاع وي سيتي بريفي روحها ناس نكيني. Je vous demande même pas de se déplacer avec moi à l'aéroport. Je pars de mon propre gré. Et j'envisage de rentrer définitivement, c'est juste pour ma conscience. Ma toilette, tout ce qui se dit contre les Algériens, contre la Kabylie, ça me donne envie de rentrer ce soir. Mais sans faire de dégâts, sans parler du mal de la France. Je suis indésirable dans ton pays. J'ai un pays, j'ai un État, j'ai un président de la République qui est fier de lui. Voilà. هذا ويل ما داين ما ذاك داني غير مو ما تفي تهضر ديني هذا هو محرسان ناس محرسان طرف ايوا الناس دوزنا قاعد ندير لايف المحرسه ايوا والباطل امس باطل تعرف يوفيا شادي لي بوندي ناس تقدي شي تهضر بالصرف الكوشمار رجل فلاك ناكل الطفل يقرصن احقر بني زمان احقر بن كيسمع سندي زمان سيلو نكتب اسمع سندي زمان الرومان لا روماني اتنوزو الكوريا مساكيت ننزل غل مروكو سلي كنارا اسقي زبني لي زيميراتو سلي كنارا اسقي عندها روح نظرك انت لا احقر لا شو سخنا عاوك احقر باك شو سخن هو زمرنا هذه ما نسناش وسخن زمرنا نسخن امبوسيبل يعني الدولة يعني فكدي تلويث يعني نسمح لنا الشمل وبين وي مي تورا عطاسي قد يديروا تيرين مسح لي كروني وبين ديروا تيرين لا ما لي كرون يكشمن لي كرون فاقن باللي سافا لا ديريف اي سون ساج كشمن ارثمورت يون محمد بلوصيف كوميم سي با نيمبورت كي exactement. Oui, moi je le connais en personne, Mr. Famille, il y a un طيب باش طيب depuis l'âge de 16 ans, 14 ans, il s'est rendu compte, يجبدي ما ليس في الموفمون ياكين يقفلوا سكسوت. عطاسي قلنا عطاسي جبني ما نسال. مي لان مساكيت لا ديفيرونس لان وقال يسال الكوراج يزون دينونسي لان وديتني تاكوادن رزكا مازال لان وديتني تاكوادن. الله عطاسي كي يدفعوا ناس نقا في يمنون وكان البروجي دو ماكيكير ستا بروجي يخدم ستا ماسك بيان ساعتين يغلي الماسك اللي ثورا سي فيني ستا ماسك يخدم وي ناس ولاش تقبايليت ولاش تيبوننت ولاش لانديبوندونس سي شوز فيرتويال ايماجينير ناس قهوه يمكن تقني ماكيكير ثلاث مقنن تنتاوي ماشي تيموننت الله نفكاو القنيدنا ماشي معطوب لقينا نفكاو لي 24 كا دي زاد جيب هذوك الاخرين كا 24 كا دي زاد ازول فلاك Je pense qu'il est occupé. معليش رباح انظر ربح شاديني طيب
اياه راح رابح حاجه فلاك نزول في الاول نزول وهذيك تاع روش صبحيك انا ما ويكي يخدم لك النوم معتو بنتما جيز معتو ليول معتو ياش ويسيل وياش يخميثونو ماجا كما يخميثونو ماجا معطوب بوري الكمارة يتقدر معطوب سي سادا زرفيس معطوب من غير كل ما يبغى يخدم لوماج اش يخدم بسكايدس يروح هاد يخدم اللايف ديالنا سي سون دروا ابسولي يا حبيبي ماشي ديال السوجي دو كونفرساسيون السوجي لي بلو كراف كو سا اشار ديني في لا سيتياسيون يا تدخل الله في الماطم ما بروبليم اولا الغول كما ربح ولا الغول يا روح ربح روح عيناض الحاج والله الصافي ما لو كور هادي كيف اسمه هذا ربح النوم اسمه وي مرحبا ور تخدم ما اسمه يدمن لا تور تخدم ما اسمه سليمان عاصم ور تخدم معليش سي با صافي ما لو كور ماك قال غير حاجه ماشي سي با نوتر سوجي دو كونفرساسيون روح سيري دابيرو سيري هاي روح وي باسكو سبينا تقابلن سلاير العباد لا وكي يبان لي ميساج وكي يعني ميساج كيما الوناس هذا تقولوا لنا من كينيان دا يتغاض الحال ما يخدم يونس من معطوب هذا يرقم ديال القبايل بور ديسكريديتي معطوب. Je viens de on m'a envoyé des messages là, tout ce qui s'est passé là c'est un piège. عندها voyez Guéridioline, comme quoi il n'y a que des profils qui viennent d'Algérie. Écoute, on m'a envoyé tout ton dossier que je tenais déjà à KDZ là. On m'a envoyé, tu montes chez les maquistes, tu m'attends soir, tu fais tes lives avec eux. Là, on m'a envoyé toutes tes captures d'écran. هو KDZ là كريم يخضع والدار يماني كاوزري غير هو يديش كاع لي ميساج. Je vais te dire même où il habite. Laisse-moi finir, frère. روح فيني Travaille pas tout seul à Amiro. Je suis monté chez toi. Là, il y a des gens qui m'envoient des messages. Je te dis qu'est-ce qu'il me dit avec des preuves. Donc, tenir à la damakiste, il t'allait à l'imakiste. Écoute, qu'est-ce que je te dis. Il t'allait dans... Comment il s'appelle là? Oui, là, Aloui, là. Comment il s'appelle, merde? Et en tout cas, toutes les grosses pages, le mag, il t'allait... أميرات كمل أواليك أرجوك أنا معطوب برجع لك من الكلمات. Il est descendu, l'autre Yolid. Il y a certaines comme par hasard. Oh, c'est pas une coïncidence, hein. On n'est pas des gamins, hein. Ben كساقينا دورك شي مار تيك توك. نتحدى qui me ramène un live que les gens ils insultent les Algériens. Allez, نتحدى. C'est ça qu'il a dit, non? Il a dit des gens ils font des lives avec ils insultent les gens qui ont le drapeau d'Algérie. J'ai jamais vu ça moi sur TikTok. J'en ai des centaines de profils ou la had. Si tu connais les gens, tu les fais monter, tu les connais pas, fais-les pas monter, frère. Non, كايني KDZ ولي غرغورة سي تالي درغوري سي quelqu'un de respectueux comme tout le monde que je respecte et jamais tu le surveilles où il monte. Est-ce que toi tu le surveilles où il monte? Mais j'ai pas besoin Karim Agma. Non, je suis pas là pour surveiller de Tsrouhou, mais l'essentiel dans mon live. سمحي passer de 2h du matin jusqu'à 4h du dans mon matin. live de l'essentiel je m'en fous du Mac, hein. Je crache pas le Mac, hein. C'est normal que tu restes tous les jours avec eux. Mais سمحي ما il a fait ça dans d'autres lives كاين وين تخدم وين ديفون يجو لا كارت الجيريانيست اللي avec le Mac ما يكلاش با الماك وتتجه غير dans ma page تاكي سي strictement interdit mais pour que je surveille les lives des autres non ميروش تبان لاباس تبان الكارديزي ذاكيا ستاي جروب يعني تيجي يضلي يسني ليا وي هكاكيا طاس ديك السبربان داك دا جمال داك الزياني
le résistant, le président, le médecin, c'est un médecin. Il y a un groupe qui on on invite des macaques à condition on fait un débat pour les convaincre. Parce que c'est un devoir à faire. C'est un devoir pour réveiller les gens qui t'appellent les maquistes. الساكين تربى الله يبيش مغرسن صب النية تربى الله يبي قادي ما كاينش مغرسن هذه ما كاينه غير شوز كوزمير غير ديني غير حاجه فلاس دائما يتقدر دون مي لايف تقدر ثمالي غير غرس وتالي غير دون تو لي لايف جامي تشقالي لي زانفيتاسيون جو ريفوز سي رار ما يروح على اللايف المزرير العبدني يسند شو يديقار يتقدر الور تورا راجما ما الا لا كرا يخدم من النظام شي بو كورون هذا قد تبكر بير انا Yara, c'est pas le moment, c'est pas le moment de faire une zizanie. Aklar dans un combat, aklar dans un moment très difficile, un moment de guerre, que je l'ai toujours dit. ما ظل مغيو ونسيني رزمعي ما يظل ميو ونسي الجهة وسمع. Voilà. خاطر يغار le danger ماشي دقيق لا. ماشي دقيق لا. Le danger, le danger s'approche tout doucement. J'ai fait une déclaration. Faites attention. J'espère que tout le monde va reprendre ce sujet. Il est très important. Les macaques, تعرضناكم كارس قيزبن. هذا رني منسن زعما ils seront plus du match. باش هذا في l'ouverture هذاك الشمنار تمورت. هذا خذ من ديكا. أيوة. لقليطة تاع سيمانيس في اللسن. Voilà, c'est ça la déclaration unilatérale de l'indépendance dans quelques jours. Alors, j'ai pas le temps de parler d'X dans des Grecs. Ah non. Je pense qu'il va pas déclarer la déclaration unilatérale. Je pense pas. Ah si, il va le faire. Il va le faire. Parce que s'il va le faire, il sera incarcéré. Il se met le habs. Non, attends, il déjà mobilisez-vous, créez des groupes discrètement. C'est une déclaration de guerre. C'est une déclaration de guerre. Ah oui, organisez-vous en groupe, en comité, mais discrètement. Ça signifie quoi? شو دي قيمن ولا شو دي قيمن؟ خلاص. يعني الدولة فيها ثقل الحمد لله يعني. تنمرتك يا معطوبة ما راح ذي تلويث. قاعد دلاو انا الحبسه اللي ديجا غيدني بدي نزيك اللايف الله يسلمك ترمي في اللايف جو ياسين غاب بلي جاش نفكاو دقيقه ياسين طريا سي قرار الزول عميروش الزول ياسين اسلم ياسين اسلم Écoute Améroche, c'est la fin de Farhat Benni, c'est pour ça qu'il a fait ça, c'est la fin. Djirdi le bar, il se casse le vin rouge. Wallah, il m'a aziz, même pas ça a été Djirdi le bar, il se calme, voyou, mais ça c'est le voile. Wallah, il m'a aziz. Wallah, قول عواش راجل, même pas ça a été Djirdi le bar, il se calme, voyou. والله العظيم ما ترجع معاه شو والو اتنديرو فهكا دينا شو البارك شويه لا اتاتي سكرام فويو قرعت نشرب لي شرب والله حقي يمك عزيز وحقي يمك عزيز حقي فدود تولى دولي ميم با ساعه كيف نجي غير باريسكا ouais, Améroche, ils ont failli Améroche ici, que c'est la fin pour lui. Maintenant, il dit n'importe quoi. N'importe quoi, Améroche. C'est la fin du maquis. Ça fait tchatr بحر يبغى يجلس لي جال مساكي ثانية ويد. Voilà, Améroche avec ma tout à fait. يتشاطر البحر يزرب اللي كان ينطل داكي مو خلص لا فلاس خلص فلاس لي ماكيساس كواس عامين ومن بعد حيت كسنا الصعبة اللي كفاية سميس ديال التاريخ. C'est vraiment. On a le cimetière Nigraven, لنا ثقلن خرجنا لنا ثقلن عامين ما خلصنا في الناس داير تكسرنا تلقانا لا بوبيل on parle plus bien تعملوش كيف دينا نعملوش والله يا عملوش حقي والله جاكي نسكر تعال un message de voilà une quelque dernière c'est TV Taxi il prend garant frère année de voilà le message. Ils t'ont fait un complot. Ils se nient, ils t'avaient. Voilà, Hadri Manik. Ah, t'inquiète pas. C'est un message de TV,
Kabyle. Merci beaucoup, merci pour ton soutien, merci de... C'est pour ça que je suis descendu. Ça veut dire, t'as vu, comme par lui, il est dans les réseaux. Hein. Ah, Il ouais. m'a pas envoyé un message comme ça pour rien du tout. Hein. Merci à Karim, يعطيك الصحة, merci de me transmettre, de m'avoir transmis le message. قاسم عميروش وتاكل راح وصي والو عميروش زستين كوكي فيدا عميروش والو عميروش والله عميروش هذيك المهمات والله عميروش كش مغوص انتو لا فعلا تصار ولا حدي من هذاك فهمت والله عميروش زستين كوكي فيد وك عقلنا راه انا بالك عقلنا كتزن لكن من حكت البح اسمع حكت البح المليونير داك تشق عليه فوت اسمع اللي تحكم مسلسل واحد ترى تخلص لي فوتو ايا مشوي والله عميروش كش قاعد يبتدي باش طب اش قاعد تدير البريمه جوالي حك تربح حكت البح انا عمي اي ما تعزيز يا عميروش اتش يحكوا الخبز البيون هذا بس عندي ميساج وين سنه قاعد الحزاب يكونوا كثار يلو مستموت نكون ماشي ديال فيفن ولا غاشي ذاك سينا هذا قال يفهم يكون ماشي ديال يكون ماشي ديال فيفن في الحزاب كنا جا من عاش ديال فيفن ولا غاشي يكون سواد اللي ذا قارون تادات ناس ولا لغه لا فير اكزاكتومون يولد ولي غير لايفي ناس نهضر اكسيتيرا نعاس لي زاكوزاسيون هاكي العيب فلاك باينو ولا ضروري نعاس لو كان يدي هويدوره جبروا لا فيديو انت شد النضب في الليل جبروا لا فيديو je porte plainte. Comment tu vas me répondre devant la barre? Mirad, أثمنت لا فوتو. أمي؟ Mirad, بنت. Mirad, Karim يهضر فيزاج ديكوفير. Allez, chacun là de 2 minutes, 3 minutes الدنيا واللي سنقالو. نحنت باين يقرحيو هاروريو. اش وندينا كاين وندينا يعني كمي مشي قادنا كني ماذا بيا غتفيق في منسن لي جونا كي كتاب انا كدو غنتبريد اما وياظني يتق من لازيزاني بغانا تقمنا تفرق نتامورث لا كابيليا خلاص طو حسن لا كابيليا بوم يدق من فرنسا ادق من بتي كارتي كوميتي دو كارتي تاكد لوين كي ماكرون غاسيني لي بتي بارتي غادي يشم مشي هذاك لا بريزيدونس فرونسيز فوالا رول ثاني مرتك ثم قرانت يانيس هذا هو هذول ديك شبرت ولا اولي كنديروا كي نعملوا شنو غير الناس تعاود تخمض اللايف فيغ 22 بوي روح لحال واش قاعد تعاود تخمض اللايف لا باين انا ماذا زكا انكي عميروش تعلموا شبال هاد روح غاديك مي فوق في الجبال فويني فخير فازي va travailler enregistre يا مكاز ما بليتو عميروش لا تنمر يعني سمعتو باكو قاعد ديولين داكي كريم قاعد ديولين وكذا لايف ولينا خلينا مرتن ونتم قرات ميرسي بور فوتر بارتيسيباسيون مي وستشو ترى لا شوز لا بلوز امبورطونت نعاونتي دساكي ولا شوا ولتي دين النظام اثنا انتو لا نخدم الله شان خاطر نتا يروح انا خدم الله شان او يمهبل نيسا باقي ساعي مهبل سنغثني ساعي مهبل وقال كي سون كابابل هذا مثل فلاس كي سون كابابل سوا ديزو هذا مثلنا في لاكابيلي اروح بور فير سومبلون devant les consulats, les ambassades partout dans le monde أضروح أنا ذا سنين نكوني on demande pardon et tout ça أضروح أنا الخسارة ثم قرنت ذي لاكابيلي parce que الزران اللي ثني ذي لاكابيلي وسعينا راه ولا يون faites très attention et l'État algérien c'est terminé et doit fermer les portes sur ce sujet أمل الشملاقي إلى قد يتوكس لا ثاني مرتم قرنت يعني سوالي كان قالوا نو يضم كاز عميروش رزقك ان شاء الله معطوب مع رزقك اميروش يعطيك الصحه الله يجازيك حمودك اميروش رمي في الشام مثلا مثلا وانت قرنت وكذا كيدي كومونتين وكذا كيدي يخدم اللجام وني 53000 53000 داين صراحه comme d'habitude sans compter le live de tout à l'heure وكذا ceux qui ont protégé le live في السينيال وني ثاني مرتب قرنت حمله كنت قدركم comme d'habitude من غادي يكمل et vive l'Algérie